Na wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩ wa kyumwa ũngĩ mwaĩlu wa matukũ 2, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Yu ũsakũani mũnene no ũnaendee na kũthengeea, nũndũ ivatielye mwaka ũmwe na mĩthenya 6, nũndũ ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete nĩ matukũ 10, mwei wa 8, mwaka wa 2027. Na yu nĩtwalika kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa tũkaneenany'a maũndũ meũkonia ũteti vaa nthĩ itũ ya Kenya kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ ũsu mũnene. Na kyumwanĩ kĩĩ maũndũ kauta nĩmethĩiwe makĩtĩka, na ũneenany'a mũnene wĩ kũkonia mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka. Na vala vau ĩtina nzeke syĩthĩiwe syĩnyaĩĩka kana nũkũlika silikalĩnĩ ya President William Ruto akwatĩanĩe nake, na ĩndĩ eyumĩlya we mwene na kũleana na nzeke isu. Asya isu no nzeke, na we akakomana na President Ruto 11. Ndesa ũkomana nake vandũ vangĩ, ndesa ũkwatĩanĩa nake kwa oyu, na vala makakomana nĩ 11 na aimwĩnũkya. Atongoi ma kyama kya Wiper o namo nĩmethĩwe maileana na nzeke isu vyũ na kũweta kana Kalonzo ndesa kũlikana na President William Ruto. Atongoi ma Kenya Kwanza vau ĩtina nĩmanethĩĩtwe mayasya kana maimwenda Kalonzo, maimũkũlya alike, nũndũ vau nĩvo ve mawĩkalo na ngalĩkonĩ ya ũlei, mayasya no kana ndeũkua nesa ngalĩkonĩ ĩsu, kwoou oke ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza. Ĩndĩ kĩu nĩkĩvunyie ngũka. Nĩtũũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ asu na angĩ kauta. Ũmũnthĩ atongoi ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ party leader Stephen Kalonzo Musyoka matinda kũya kauntinĩ ya Embu, na twĩ na ũmwe katĩ wa atongoi ala methĩwa maitinda nake ngalĩkonĩ ĩsu. Kwĩyo me ngalĩko sya Kajiado, maũndũ kauta tũũneenanĩsya kũkonia ndambũka isu. Kĩngĩ twĩtha twĩkunĩkĩla nĩ ĩũlũ wa ũmbano ũla ũvaniwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ wa nzama nene ya Azimio, na ũmbano ũla ũkwĩthwa ũtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa Azimio Council ĩsu, ũla nĩ retired President Uhuru Kenyatta. Party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwe ũketha alanĩtye ũmbano kũya SQM Command Center. Tũmanyĩei nĩ maũndũ meva matonya kwĩtha maineenanĩw'a nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Kavinda kaa ũteti wa 2027 ũendee na kũkwata mwaki. Kĩndũ kĩngĩ nĩenda tũkunĩkĩle nĩ ũneeni wa President ĩũlũ wa maũndũ meũkonia Vision Beyond 2030. President easya yu ũneenany'a wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya kũkonia maendeeo nĩwaĩle kwĩtha vo ũkakonia andũ onthe, ateti, atongoi ma kanisa, asomi, amũika, nĩ kenda tũkaneenany'a ĩũlũ wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Nĩtwĩtha twĩkũlany'a mũkũlyo ĩ, yo Vision 2030 vatielye myaka 4, nĩ kyaũ kĩkĩtwe, vavikĩtwe va kũvikĩĩa vau, katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala twĩtha twĩkunĩkĩla vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa? Kalivũ, kũlya ĩkũlyo na ũyete mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu kwĩsĩla 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya simũ, no ũkũne simũ saa syavika sya ũkũna simũ kwĩsĩla 0792792553, 0792792553. Na wakũna simũ, ũithesya wasya wa TV na redio twĩw'ane na kũkũna simũ o tondũ tũnaisye ndatĩka ĩmwe ĩmwe, nĩ kenda ũsyaĩthĩa kĩla mũndũ nĩtwamũnenga mwanya. O ĩngĩ mĩtandaonĩ twĩ vo, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na kwa mashabiki ma Mũtongoi FM, wĩ Masaku, Ilovi, Kajiado, Murang'a, no ũkavikĩa na kwĩtwĩthukĩĩsya kwĩsĩla 107.5, 107.5 FM, wĩ Kitui 103.3 FM, na wĩ Makueni nĩ 100.2 FM, 100.2 FM. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, na ĩndĩ kyumwa kyenyu nĩkwatĩ kya kwaĩla. Deputy Governor wa kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi, karibu ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ pole nũndũ nĩsĩ wĩthĩiwe na wikendi yĩ ndaasa, ĩyo mwatinda Kajiado, ũmũnthĩ mwatinda kũya Embu, na ĩndĩ yu twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Karibu. Kethya mbaĩ twambĩĩe. Nesa taĩ o vandũ vangĩ. Ai, ĩĩ. Kana mbee namba ũkethya ala matwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye. Nĩmea nĩendee nesa, na nĩvoya Ngai. Ndimavoyea me vala maĩ onthe. Ndivoya aendee o manenga neema yao, na aimatetheesya. Tũsyaĩĩsye kĩvĩndĩ kĩĩ, nake Ngai aitũvingũanĩsya akili sitũ tũneene kĩla kyaka mwene nthĩ. Yes. Ĩsethĩa kĩla mũndũ. Kwĩsĩla ũneenanĩanĩ nĩnatetheka na mwĩ matetheka. Kwoou asante. Karibu sana. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Na ĩndĩ mũndũ wĩ mũinde, watinda ata? Karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩ asanti, natinda nesa, na nĩ mũvea nũndũ wa kũkwata mwanya ũngĩ wa kũka vaa. Nĩasya Wakyumwa ĩnaĩ o vaa kũu. Ala mwĩtha mwambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mwinte, kwitũ nĩ kũu Masakũ, vaa kĩĩmanĩ kĩĩ kya Ĩveti, tũmbĩtaa Ĩveti ya Vakaewa. Lakini nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene kũya Makueni, ya Mbondo, Kativanĩ, Masalanĩ, nĩasya nĩ andũ maitũ me ku na syambo kũu. Aye. Na nĩasya nditambũka kyumwanĩ, nĩngomanie na shambiki nene vaa, Titoti nza ĩtawa Mwikya. Ambĩa nĩmũkethye na navika ĩkũmbĩ ndikethany'a. Na ĩndĩ ndithokya ethukĩĩsya onthe me vala maĩ. Ĩĩ. Ala malikaa ĩkũmbĩnĩ, mashambiki nĩ maingĩ. Ũkai tũkwatĩanĩe vamwe tũneenanie. Yes. Na twĩyova twose mĩsakwa. Thank you. Nĩasya kĩla mũndũ umaa na mĩsakwa vaa. Nĩ asanti. Aya, ũsu nĩ Mumo Mwende, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Twĩthaa nake vaa ĩvinda kũthi ĩla yĩngĩ, na nĩkĩ twĩendeea na kũchambua maũndũ ma siasa. Na ĩndĩ mũndũ Innocent Mũsumbĩ, twethĩa twambĩĩa, karibu ĩkũmbĩnĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Asante mũno Erastus. Kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, eka nose mwanya ũũ ngũthokye vaa ĩkũmbĩnĩ. Na ndiasya nĩ mũvea mũno Erastus kũtũnenga this opportunity. Nĩngũtavĩtye mala maingĩ kana ndimyosaa laisi kũnthokya vaa ĩkũmbĩnĩ, nũndũ again, over a dozen times nĩngũtavĩtye kana kĩvĩndĩ kĩĩ nĩkĩthukĩĩaw'a na Akamba aingĩ, and it is the most premium political program katika Akamba, na nĩkĩseũvasya mwolooto wa Akamba methi direction yĩva. Kwoou nĩ mũvea, nĩ karibu tũneenany'e syĩndũ ila syĩ kũ affect nthĩ yitũ ya Kenya. Ũsu nĩ Innocent Mũsumbĩ, mũteti wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ yu mũsyaĩĩsya nĩtwalika ĩkũmbĩnĩ, nĩtwavingũa, wĩsa ĩthĩa yu mawoni nĩmambĩĩa kũka kũu. Semba Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ũsembe vaya YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, ndiĩ ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani ĩtina wa ĩsaa 1. Kwoou nĩngwĩtha ndienda maũtũmani asu na kũkũna simũ, nũĩsa ĩthĩa wĩkũna simũ kwĩsĩla 0792792553, na wakũna simũ ndatĩka 1 1, ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, ĩkũlyo yaku kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Nĩenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe. Mũsumbĩ, nĩnaweta maũndũ ala twĩtha twĩneenanĩsya ũtanamba ũvika, ĩndĩ kĩnene kĩla kĩthĩiwe mũno kĩineenewa kyumwanĩ kĩĩ nĩ ĩũlũ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vau ĩtina atongoi kuma ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, amwe vaa Ũkamba, nĩmanendekethasya wĩsa ĩthĩa Kalonzo nĩwoka ngalĩko ĩno ya Kenya Kwanza. Naku nĩngũlilikana ĩvinda yĩmwe waisye kana etha Kalonzo nĩwe ũtonya kũka akaĩlya maũndũ ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza, nĩmũthokye. Yu kĩu kyaneenwa kwatw'ĩka nĩwendie, ĩndĩ eyumĩlya alea ngewa isu vyũ, asya akethana na President Ruto ĩleveni. Ĩkũlyo ya mbee ĩla ĩnene andũ meũkũlany'a, nĩkĩ Kalonzo wa Musyoka? Nũndũ wa atĩ twasisya ngalĩkonĩ ya United Opposition, kwĩna atongoi aingĩ vau, ĩndĩ ũla mũno ũnendekaa, nĩkwatya bado ndyĩsĩ kana no mũũmwenda, ũla ũnendekaa mũno nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Why Kalonzo? Nĩkĩ Kalonzo? Erastus, ndiũtavya the truth of the matter nĩ kana Kalonzo ti mũtongoi mũnini katika ũtongoi wa Kenya. Nĩ mũtongoi highly experienced, na nĩ mũtongoi kuma mwaka wa 2007, 2013, 2017, 2022. Nĩtwonete kana ena ushawishi katika mbaĩ ya Akamba, na vala ũũngamĩlĩte nũũshawishĩa Akamba makamũatĩĩa vo. And therefore, both katika ngalĩko ya upinzani na ngalĩko ya silikalĩ, no mbaka avw'ana mwĩĩtu ũkwendeka, mwĩĩtu mwanake ũkwendeka, mwana mwali ũkwendeka na andũ onthe. Na kwoou kula almost 2 million sya Kalonzo wa Musyoka syĩ under his tight grip. That is, kĩu kĩkananĩw'a, na nĩkyo kĩtumi nũkwendeka, na nĩkyo kĩtumi o vaa ĩkũmbĩnĩ nĩwetete na katĩ o ka kũla tũneenaa siasa, twĩasya ĩ, Kalonzo Musyoka ena experience ĩsu ĩnayo. Nĩ aeke kũtekewa for a ride. Nĩ aeke kwoswa ta kĩvĩsĩ nĩ andũ ala ũkũtindany'a namo. And I am on record, ndyasya Kalonzo number one aumane na kĩtindo kya Rigathi Gachagua. Nũndũ you can see clearly, kĩla mũndũ nĩwene, ona kana na kĩveti ala mekũũya katika mĩtaa yitũ, nĩmesĩ kana, nĩmeona kana Rigathi Gachagua ndena ndaĩa pala ve Kalonzo Musyoka. Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa malembeta ala twĩthaa nĩ vote rich region, yĩ kula mbingĩ. Na kula sya kĩĩmanĩ wĩ nasyo, wĩnthaa wĩ step ahead. Oyu ndũũ ĩsu ya Kalonzo na Gachagua, nĩtwona Gachagua ũndũ kĩĩmanĩ kwĩlĩ. Yu wĩasya ũmanywa nake ata, na vau kĩĩmanĩ ve kula mbingĩ itonya ũmũtethya Kalonzo akeanĩsya ndoto yake ya ũsumbĩ? Nĩw'o. Nĩenda, o, nĩwĩsĩ history nĩtũtetheeasya mũno kũmanya ũndũ future ĩvw'ana. Na Kalonzo Musyoka nĩweekie ndaĩa nene mũno kwa mbaĩ ya kĩĩmanĩ ĩvinda ya 2008, ĩla kwena post-election violence, ĩla President Mwai Kibaki wooyie kula pyũ syenekee mũthenya, na eetha e illegitimate president. Lakini ĩla Kalonzo amũjoinĩie, amũlegitimize, amũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ. Na twoona Kalonzo atw'ĩkĩthya vice president, lakini vice president o ĩsyĩtwa. Na twaendeea na 2013, tũyũka ũkũna kula ila twakũnie 2013, Kalonzo twoona akwatanĩte na Uhuru Kenyatta, ĩla mamĩtaa the KKK Alliance. Na wesa ĩthĩa nĩveonany'a kana Ekũyũ kana mbaĩ ĩsu ya Mount Kenya nĩkũ support Kalonzo. But at the end of the day, kyu kĩyaaĩkĩka. In fact, mesie kũmũuma, mamwĩta mbiti yaatĩĩe kũniinĩte. Kwoou, kuma katika historia ĩsu twĩ nayo na kũthi na mbee, na the kind of ndeto twĩona Rigathi Gachagua aineena, nĩtwonie vethe mindo opposition masyai, nĩtwĩthe na mũthemba wa digital kind of opinion poll. No, no, no. Ĩĩ, kĩkundi kĩla kĩvo. Na Rigathi Gachagua we mwene nĩweeyumĩtye vu. Is not part of it. Easya ĩ, taĩtonyeka mũndũ akatw'ĩka na eĩkĩthw'a interview katika digital platforms ii, kana andũ mekale nthĩ masũanĩe nũũ ũla ũtonya kũete kĩvĩla kya opposition, kwĩthe flag bearer wa opposition. Akasya ĩ, opposition flag bearer wake akadeterminiwa ĩ, number one nĩ namba ila wĩ nasyo, na number two nĩ mbesa ila wĩ nasyo. Na ĩ kĩndũ kyu wakĩthukĩĩsya, na weethukĩĩsya Rigathi Gachagua, mala ti ĩmwe na ti elĩ, nũona ena kĩvũthya vala ve Kalonzo wa Musyoka. Na ndimina kũweta kĩndũ kĩĩ. Of course, kwĩ na ngewa isu sya kana Kalonzo Musyoka nũtonya ĩthwa ayũka kũũngana na silikalĩ ya President William Ruto. Na twoona alea vehemently ĩla ũnakomanĩte na andũ ma Linda Mwananchi. Lakini nĩenda again ũsisya historia. Kalonzo e Ben Gurion Airport kũũya Tel Aviv, Israel, mwaka wa 2013, aisye nĩ kava akethwa e a sweeper katika alliance ya KKK kũte kũthi kwĩtha e running mate wa Raila Amolo Odinga. Lakini ĩla wookie vaa, ĩsu ĩ 2013, ĩla wookie vaa, ooka akwatana na Raila Amolo Odinga. Mwaka wa 2017, Kalonzo, the very kĩndũ infamous speech aisye ĩ, either e mũndũ mũtũndũ mũno kũ deputize Raila Amolo Odinga ĩngĩ, lakini he did it again. 2022 asya ĩ, yu pala myaka yake ĩvikie, ndesa kũ play the second fiddle, kana nda deputize ĩngĩ Raila Amolo Odinga. Lakini to the surprise ya Akamba na Akenya, eka kũmũdeputize, etha e namba itatũ kũũya. Kwoou Kalonzo Musyoka nĩna ndaĩa nene mũno pala wĩ, nũndũ nĩ mũtumĩa ũtongoesya Akamba nesa. Nĩenda kũmũtavya kana nĩ important asome ũndũ nthĩ yu ĩvw'ana. Na pandũ pala Kalonzo Musyoka ũtonya kwĩthwa na ndaĩa nĩ akoka akatw'ĩka running mate wa President William Ruto. Thank you. Twĩthi ũkũna kula sya 2027. Nĩwamina, thank you. DG, twĩoselela ũvu, mũsumbĩ waminũkĩlĩlya. Mheshimiwa Kalonzo amanthiwe mũno, na mũsumbĩ nĩwaweta nesa kana nĩ mũtongoi, ũsu nĩ mũtongoi, ndaĩa syake, historia yake nĩ nzeo, nginya Kalonzo mwene aineena, na nũkwasya kana myaka ĩla wĩthĩĩtwe vo ũtongoinĩ, ndaakwatwa na maũndũ ma ũlũsani, kyaũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩkĩ ũmanthi ũũ? Nĩkĩ ũkwona Kenya Kwanza maimwenda kĩthemba kĩu? Mũsumbĩ amina asya, oke anengwa running mate. Kĩndũ kya mbee, kana mbo, nambe nasye syĩndũ ilĩ. Neethukĩĩsye mũsumbĩ, ndanamba ũsũngĩa ĩkũlyo yĩĩ yaku, eona syĩndũ ilĩ. Kũdivide kana kũaany'a. Na wasya ĩsu yo nĩyo nini, timu ĩĩ ya UDA, ĩsu yo agenda ĩla ĩnayo ya kwenda kũaany'a United Alternative Government. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kũthũkya amwe, na amwe kwenda ũseũvya. Kalonzo nũlone atw'ĩka nde akili. Kalonzo nũla tũneewa the other time, tĩkewa ena myaka 40 nde ũndũ wĩkĩte. Kalonzo nũla wĩthĩĩtwe ayĩumangwa left, right, nĩ particularly mũsumbĩ ũla wĩvo, ũsu ũnũasya no mũmantha. Nĩnasye nĩmee thank you ũndũ wa ũmantha Kalonzo no ũndũ ũseo. Kũmantha Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka no ũseo. O yu embwe no ũtw'ĩkie na akili yu, no mamũmanthe. Then no ũseo. Nĩmatavye nĩme, lakini ũndũ maendee na mũmantha, andũ ma Kenya memwenda zaidi. Ndiũnenga example itatũ. Nye nĩ Mũkatoleki. Na nĩ Mũkatoleki, ona mũsumbĩ akoka akethĩa misa yambĩĩie, kana ĩyenda kwambĩĩa. Ve vinya misa ĩsu yĩũngamw'e nĩ kwĩmbwa mũsumbĩ wooka. No ĩendeea. Nye nĩnaumie vaa na Kisii, vandũ vaasa mũno. Na nathi ũndũ wendaa ũkaumĩa ngalĩ kũasa, na ũitembea maaũ. Ũitembea na andũ ala angĩ a maaũ, ũithi ũlika mũsyĩ, na ũithi ũyĩkala vala wĩkalĩte vai vindu. Na vanaĩ athembi mbee wa mũonza, na atongoi aingĩ ma kanisa katika kyathĩ kyu nĩnaendete. Na yu nũndũ tũnambĩĩaa na misa nĩ kana twĩsolika ĩ functioninĩ. Mũndũ ũla ũnatangasaa a make mistake, ambĩĩa ũrecognize, ambĩĩa kwasya nĩvo. Eka ngũtavya nĩ ũtavye kĩndũ kĩna evidence. Kyathĩ kyu ĩnambie ũngamya mbika mũthembi esombete nĩkethya andũ maũngame. Nĩkethya andũ nĩ kana misa yĩendee. Now, kĩla ngũkwĩa nĩ kana, na even in the same, wĩsĩ kwĩ Kisii, na ndina expect ya kĩmbwe kĩili. Andũ ma serikali, mũndũ ũngĩ anatangasiwe vo, aewa nza nĩ nza. Na yu wethĩa naseng'a ĩndĩ kĩno ĩkya. Yu wĩ paasa mũno na vaa Ũkamba, ngweta ũsũngĩa nini ndiasyalĩ. UDA nũseo mama, UDA na Kenya Kwanza mamantha o Kalonzo no sawa, ndina problem nakyo. Lakini andũ ma Kenya mo meũmũmantha zaidi. Nauma Embu oyu, kuma kwakya, kuma kwakya saa 2 sya kwakya, some minutes to 8, nĩ Embu. Ĩndĩ kĩla noonie, noona kĩndũ kya nzaanĩsya. Kuma Embu town kũla kw'onthe tatembea, mpaka this evening, twamina saa 1 vĩtũkie. And actually, nauma vu direct, nũkĩte vano. I can tell you, Akenya mo meũmantha Kalonzo mbee wa ũndũ UDA nĩwamantha, lakini mekĩe o vitii. Lakini ndimealĩe. Wĩmatavya yu ĩ, mũsumbĩ enengane history ya wĩtina, ũndũ Mheshimiwa Kalonzo aisye ndyĩkaa na akeka. Yu nĩwaisye ĩngĩ akakwona na President Ruto 11. Yu no wĩkĩthĩsya Akamba kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya Mheshimiwa Kalonzo kwĩtha 11. Akalea ũsyoka ĩtina ũndũ wĩthĩĩtwe aisyoka ũndũ mũsumbĩ ũkweta. Kalonzo aendete mpaka 11. Then alternative ti Ruto. Ĩthukĩĩsye, kwĩ atongoi aingĩ katika nthĩ ĩno ya Kenya. Na nĩweeka nesa ĩwanengane, ũna nĩenda ya mũsumbĩ. Mũsomi ũmwe aisye, "It is only an idiot who does not change his mind." Nakwa nĩkwĩa ĩ, great leaders ta Mandela na andũ angĩ, nũsyaasya position ĩla ũũngamĩte, nokasisya impact yaku na kyu kyũneenete, na no mũvaka ũvĩndũe, nũndũ ũkethĩa kĩĩ ũneenete nĩkĩũmĩsya andũ ala ũenda ũtongoesya. No mũvaka ũvĩndũe. Ndũtonya kwĩkala vu na ndiambĩĩa kũjudge nakyu. Professor ũngĩ Eduardo Galeano, and I'm seated next to a professor. Aisye, "History never tells you goodbye, but see you later." So, history tĩitonya ũmĩtũmĩa ya kwĩmbwa Kalonzo waisye kĩna, Na ĩvinda ĩnaasya kĩna na eka kĩ, kwenda ũmũtũmĩa kyu, kwenda kũmũkyacha, ye, no lazima. Ona oyu, ve ũndũ waĩlĩte ũsisya ona yu, even in our private lives, no ũtonya ũneena kĩndũ, no ũkembwa ũresolvĩte yu, wĩaminĩte vyũ nĩka kĩ. Lakini ũkathi ũvu mbee ũkasya, wait a minute. Impact ya kĩ ngwenda kwĩka ĩkyaũ? Ũkasisya na wĩ save mathaũ maingĩ. Okay. Kwoou kĩ oyu, kĩla nĩsĩ, oyu yu tĩiliva, Kalonzo aendete mpaka 11. Asante. Yeah. Doctor Mwinde? Na ti kũi 11. Kwĩanana kĩla nĩendee kwona nthĩ, ve revolution ĩendee. Ũsu wĩ mũsumbĩ ũla ũkĩte. Na overwhelming majority, I can tell you. Thank you. Doctor Mwinde, twĩ vau. Mheshimiwa Kalonzo amanthĩtwe vyũ. We nũleile, aisye vaitonyeka. Ĩndĩ ve ĩkũlyo andũ meũkũlany'a. Twendete 2027. But ve kĩndũ kĩkalĩ. Wĩsĩ issue ĩĩ metete. Wasisya, blockers aa mekũĩvwa nĩ state. Nũndũ aingĩ mablokea our State House, ovisi wa Ruto. Andũ asu nĩmo maneena, manosete ĩla visa ya mainengane NADCO report. Nĩwe manosete ĩla, yes, nĩwe manosete maithiũkya. Lakini Kalonzo anaĩ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka anaĩ on a private visit to Federal Republic of Tanzania. Yeah, nũnawetie kĩu nesa. Thank you. Yu Mwinde ĩ, amwe mekũlany'a nĩ ngalĩko yĩva ya kĩsiasa, nũndũ yu kwĩna KK nĩmeũmwendaa, ĩndĩ United Alternative Government, DG measya Mheshimiwa Kalonzo endete 11, na ti kũthi 11, nĩ kũthi kũsinda na kula mbingĩ vyũ. Watata ũsisya Mwinde, from where you sit, kĩvĩlanĩ kya analysis, wĩona Mũkamba 2027 nĩ ngalĩko yĩva ĩla ĩkũĩkĩĩthya kana Mũkamba nĩwethĩwa silikalĩnĩ katĩ? Ve kwĩtha silikalĩnĩ, na ve kwĩtha silikalĩnĩ katĩ, vala mali ĩneeneawa ya nthĩ ĩno, yu kĩvĩla kĩu kya president. Wona nĩ ngalĩko yĩva, watata ũsisya ngalĩko isu ilĩ, vala Mũkamba waĩle ũtethekea 2027? Nĩasya nĩ asanti na nĩasya ĩla tũnataanĩsye vaa wa kyumwa, Akamba nĩmanakũlasya mũtongoi woo aĩ va na avindĩtye nĩkĩ. Nĩasya ĩkyo rumors isyumie. Lakini kĩndũ kya mbee kĩla tũkũ need kũsisya mũno, nĩ twendete kula sya 2027, kula sya Mũkamba nitonya kwĩthĩwa syĩ ila syĩtawa swing vote. Kana nitonya ũvĩndũa ũtongoi wa mũndũ ũmwe akatw'ĩka mũsumbĩ, kana ũngĩ akalea kũtw'ĩka mũsumbĩ. Twenda ũsisya pattern sya ũkũni wa kula, nĩasya kuma mwaka wa 2013 tũwetete vaa mara maingĩ. 2013, 2017, na vanini 2022. Kula sya Mũkamba nĩsyombaniw'e nesa, ta yu wasisya ĩla twakũnĩa Raila 2013, 2017, Akamba yu mamũnengie kula nesa, na mamũnenga kula syĩyũmbanĩtye, na weethĩa ona turnout ya Akamba yĩ ĩũlũ kũte kũya kwa Raila mwene. Na kuma ĩla Raila waminie kwĩveta, nĩvatiĩtwe mwanya wa asaasa mũno ngalĩko sya opposition. Na nũndũ Raila anethaa e mũtongoi mũnene katika opposition. Oyu vala tũĩ, andũ ma UDA ĩla ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Ruto nĩmaendee na ũmantha maima, ũndũ mekũtũngĩa ĩima ya kĩĩmanĩ. Nũndũ kĩĩmanĩ, nĩasya Mheshimiwa Ruto aendee na kũsisya nĩ vangĩ va vala ũtonya ũcompensate kana ũtonya kũtũngĩa kula ĩla waĩtye. Akausũĩsya. Na oyu, katika atongoi ala twĩ namo na atongoi ala me siasanĩ oyu, andũ ala mena ĩla yĩtawa solid kana kũatĩĩwa kwĩkwate na kũmbaũmbanĩte, kana atongoi ala mena kula mbũmbaũmbany'e nĩ Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kalonzo. Ruto ena kula mbũmbaũmbany'e kwake mũsyĩ kwa Mwandani. Mheshimiwa Rigathi, ona kau nũtonya kũmbany'a kĩĩma, vai certainty kana tũina uhakika vyũ kana nũkũmbany'a kĩĩma kyonthe. Nũndũ nĩtwĩthĩtwe tũyasya Mheshimiwa Kenyatta, tũitonya kũmũvuta vyũ kĩĩmanĩ. Na kĩĩmanĩ nĩkĩtonya kwĩthĩwa na complication ĩngĩ, twaenda kĩĩmanĩ wumĩlonĩ wa sua na kĩĩmanĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Kwoou tũinemba kwona atongoi angĩ mena kula mbũmbaũmbany'e. Kũya kwa Raila nĩkũnyaĩĩkĩte nũndũ kuma Raila eveta, nĩwe ũnaĩ na kũmbany'a kula, kũtũngĩanĩa kula. kula sya Western kũlea kwa Baluhya iyaaĩsa ũlika kyondonĩ kĩmwe, ikeanĩa vyũ. Kwoou ka ala meka analysis, mwishowe katika demokrasia, ũtongoi wa mawa nĩ numbers. Yes. Ũu ĩkũlyo nĩ i numbers syĩ va na syĩ naũ? Na nĩvo ĩkũlyo yĩĩ ya Mheshimiwa Kalonzo yĩkũka ũkĩla. Akathi kwa UDA, no twasye, tweke kũng'ang'ania kĩvĩla kya 2032. Actually, 2027. Kalonzo ũmũnthĩ akasya nĩwathi kwa UDA election ya 2027 ĩla yathela. Nĩkĩ? Kwĩna vala tũĩ. Nũndũ akombany'a kula isu akaitwaa vu, Mheshimiwa Ruto wasyoka. Na yu nũleile, aisye ndathi. Aisye methĩanĩle ve. Twĩ tene kwa ndeto isu kũvinyĩlĩĩlw'a. Kĩtumi nũndũ wa kĩ? Oyu, ĩno ĩkwĩtwa United kana Alternative Government, kwĩna faction ilĩ. Kwĩna faction ĩla ĩthĩĩtwe ĩendee na kũneenany'a kwa kavinda. Ĩyo yĩ Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Rigathi Gachagua, Muturi na ala angĩ. Lakini ve kĩndũ kĩkĩtwa Linda Mwananchi. Ĩla nĩ faction ya ĩthe yĩ katika opposition. Na kwa yumĩte ODM, nĩ faction ĩtonya kwĩthĩwa ĩthokoany'a United Opposition. Mwendo tena nũndũ advantage nene ya Mheshimiwa Ruto nĩ kula ikaanĩka. Yu Linda Mwananchi, amwe nĩ ma ODM, kwĩna atongoi ma Wiper me ovo, ta Mheshimiwa Kalonzo ĩla ũnakomanĩte na atongoi asu SKM Command Center, a Sifuna. Nĩwĩasya kana nĩnamũnengie Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kimilu, matambany'e nenyu. Linda Mwananchi na atongoi amwe ma syama ila ingĩ. At the same time, measya nĩmeũkwatana. Naisye, oyu twaweta vaa, kula sya Kenya iamũawa tene. Coalition syũkaa kumĩlya na kwĩthonwa. Ĩla yatw'ĩka yu nĩ lasima mwĩke nomination, na mũmũsakũe mũtongoi wenyu nĩ kana mwende formal nomination, ĩla ya IEBC. Na ĩsu nĩyo history ya Kenya ĩla twĩ nayo kwa. Vai ĩvinda Kenya kwaamũa tene, kumĩla nĩasya kuma kwa 2007, ĩla kwaĩ, ona ĩla kwaĩ rupture ĩsu yaĩ ya opposition, ĩla Kalonzo waendie ũngame weka, yaĩ o last minute. Kwoou kuma 2002, vai ĩvinda atongoi ma Kenya maamũa tene. Ona ĩsu ya 2002 yaamũiwe twendete ũkũna kula, twendete kwa nomination. Tũsisye kĩla kĩendee kwa oyu. Nĩasya Mheshimiwa Sifuna naĩ TV-nĩ, National TV. Nĩyo ya mbee ona National TV. Aendete ta presidential candidate. Kwa woni wakwa na kwa analysis yakwa, nĩwĩkie damage nene mũno kwa candidature yake. Kũte ona la na yatananeena nũndũ nũnaemiwe nĩ ũsũngĩa makũlyo ala me mĩo ilomonĩ sya andũ ma Kenya ma uchumi na agenda yake. Okay. United Opposition nĩnaĩtye kĩndũ kĩĩ mũno. Nĩ yo. Agenda yoo ndĩnesa kwĩthonwa. Nũndũ twasya one term, ĩkũlyo nĩ, what next? Twasya Sifuna, what next? Twasya Kalonzo, what next? Ĩkũlyo yĩu mĩkenda kũsũngĩa. Na eka naisye vaa, tũtavikĩte mwei wa mbee, kũtw'ĩka yu nĩ lasima kwĩka nomination sya syama ii, vai ũndũ ũtatonyeka. Vai ũndũ ũtatonyeka. Mini ya ũyũ. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũweta. Ũũ nĩ kwĩ mũkutano, na nĩsĩ ndĩsĩ kana tũũneenea. Nĩtũwĩkĩte vu? Yes. Nũndũ mũkutano ũsu. Nenda twamba ũminĩa vau. Yes. Mũkutano ũsu nũtonya kwĩthĩwa wĩ na makũlyo tũyũneenea. Eka tũke vo. Thank you. Nĩ asante. Ĩĩ. Mũsumbĩ? Ene nthĩ maendete levene. Ũsakũani wa 2027 ndwĩ vaasa. Na yu nĩtũũneenea ĩũlũ wa ũndũ siasa siilye kwa oyu, nũũ ũkwosa kĩsuvĩla kya ũsumbĩ, nũũ mũseo, Mũkamba atethekea va. Ĩndĩ Akenya mena makũlyo. Ũ mũsumbĩ ũla mekwenda, menda mũsumbĩ wĩlye ata wa 2027? Exactly. Nana ũsũngĩa kĩu, Mheshimiwa Mwangangi, ũmũnthĩ nĩnatũma ngethi ngũkethye nĩ Father Nicholas Mwololo, Father in charge wa Ikombe Parish. Oh, yeah, yeah, yeah. Nĩkw'o nathaitha ũmũnthĩ. Na namwĩa ngũkomana naku katika interview ya ũmũnthĩ, na ambĩa nĩ ũkethye. Mũndũ ĩ Erastus, peitha makũlyo elĩ twĩthi katika election ya 2027. Ĩkũlyo ya mbee nĩ issue ya economy. Economy, especially kaũvavathĩ ka cost of living. Kaũvavathĩ ka ngalama ya maisha ũndũ ĩvw'ana. Actually, yĩ ĩkũlyo yonthe nĩ economy, lakini yĩtha yĩ kũndũ kwĩlĩ. Ngalama ya maisha na ĩkoani, ĩkoani yĩla Kenya yĩ nayo. Na vau nĩvo yu ngũũtavya kana United Opposition, na ti united, ngũtavĩtye ti united, nĩ disjointed opposition. Nĩvo ĩkũvalũkĩla nũndũ maĩle ĩtha me na maũsũngĩo maĩ. Yo ĩkoani yĩĩ ya Kenya yu yĩvikie 12.8 trillion. Twĩthĩta ko ata? Ngalama ĩĩ ya maisha yambatie, twĩmĩta ko ata? Tũtonya kũtheesya ngalama ĩsu ya maisha ata? Na nĩwona President William Ruto nĩwetie narrative, na nĩwetie mũvango mũna ũla wĩ naw'o. Na nĩ idea ya ĩla wona yambĩĩw'a Erastus. Na Deputy Governor, nĩngwenda mwĩthe mwĩ very careful na issue ĩĩ ya Vision 2060. Vision 2060. Nĩona nĩwakĩla ũneeninĩ ũla. Lakini sawa. Nũndũ wa ngũlya, nũndũ ĩla wonie President a launch vision ĩsu, aendeeye na kũseũvya narrative yake. Aendeeye na kũseũvya ngewa ĩla ũkwĩtha ayĩeya twĩthi kulanĩ sya 2027. Na yu, mũzũmbĩ kidogo. Yu twĩneenea ngewa ya 2060, which is 34 years. Yes. Na twĩ 2026, na vena Vision 2030. Na yu ĩla kũvikĩa ũmũnthĩ andũ maendee na ũkũlany'a. Ĩyo Vision 2030, nĩ kyaũ kĩkĩtwe? Nĩ matanya meva makũnĩtwe so far? Twĩsoneenea ngewa ya 2060. Vision 2030, nĩ President Mwai Kibaki nĩweekie nesa ĩla wamĩlonjeie vaya mwaka wa 2008. 2008, 2009. Nĩwe walonjeie? No, no, no. Yalonjeiwe way before 2007, right? 2008. Lakini I want to tell you, na nĩkyo kĩtumi President William Ruto wĩona vision ĩĩ ya 2060, enda thi entrenchiwe, thĩkĩwe katika katiba, wĩse ĩthĩa ona we akethwa atepo, akauma kĩvĩlanĩ, regardless na nĩ mũsumbĩ wĩva ũla walika kĩvĩlanĩ, no mbaka yĩendee. Nũndũ nũona 2030 ĩla President Uhuru Kenyatta walikile, mwolooto wa 2030 waanangĩkie o ĩla Uhuru Kenyatta walikile. The moment Uhuru Kenyatta walikile, nĩw'o kĩndũ kyu kyaaisye maana. Ambĩĩa the four pillars ila waĩ nasyo 2017, ooka a launch kĩndũ kĩngĩ, nake William Ruto aisakũa, nake a launch issues ingĩ sya bottom up economic agenda. So, President Ruto nũona ena mũvango wa ĩ, Kenya nĩtwenda kũ grow tũthi the first world status. Na ena mĩpangĩlĩo, nũona number one nĩwambĩĩie na National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund. Nĩ kana wĩsa ĩthĩa ĩ, Kenya twĩna, nĩ kana tũendeleelye maendeeo maitũ, tũyũ need kũthi kũtulya ndu katika nthĩ sya nza, kana bilateral partners sya the Bretton Woods institution ta IMF kana World Bank. Okay. Number two, nũona aetie mũvango wa ĩ, Akenya tũĩthwe na mũvango wa ũndũ tũtonya kũ save mbesa. Myaka nenda myaka rudi, NSSF twĩtwĩa twĩvaa silingi 200. Kuma ĩla tũnalonjeie NSSF, twambĩĩa ũtilwa mbesa syĩ ũlangũ, nĩwona already twelekele yu kwĩtha twĩna savings almost 1 trillion. Karibu nyusu ya kĩla tũmbanĩtye kuma independence ii kũvika ũmũ, kũvika ĩla tũnalonjeie the new NSSF fund, nĩwona kĩu nĩ, we are almost halfway. Kwoou nĩwona President William Ruto, okay, ena narrative na ena ũsũngĩo wa 2027. Kwa Kenya, lakini ĩkũlyo nĩ William Ruto yu 2027. Ĩkũlyo nĩ, ĩkũlyo nĩ thĩ. Yo, andũ aa meĩtwa disjointed opposition, pala mwana witũ Kalonzo Musyoka wĩvo ĩ, mena alternative myaũ ya kũsũngĩa makũlyo aa? Nũndũ, eka ngũtavye, mbĩtĩkĩlyo nĩ mine. Ĩĩ, mina. Kĩla, na nĩnaũtavisye ĩla ĩngĩ tũnaĩvaa, kĩla election, kĩla ũsakũani, nĩwĩthaa ĩ na thĩ ĩkũlyo, na ĩkũlyo nĩ thĩ ya economy. Sifuna, ũndũ weew'a Professor vaa aelesya, mindo mũndũ wĩ mumo, aelesya ĩ, Sifuna nũnaemiwe nĩ kũsũngĩa ĩ, we eenda ũngama ũsumbĩ nĩ kana ekata. Lakini is not different na ala angĩ mevo. Riggy G ndesienda ũtw'ĩka mũsumbĩ ekata. Kalonzo Musyoka mwana witũ twĩ vata nake, ndesĩ eenda ũtw'ĩka mũsumbĩ eka ata. No ngewa ya one term. Matiang'i aikoma mĩkutanonĩ, ndesĩ eenda ũtw'ĩka mũsumbĩ nĩ kana eka ata. So, pe na thĩna, na nũona ũsũngĩo no ta William Ruto wĩ naw'o. Aya. Nĩ ũneete ndatĩka 5, ĩndĩ watũmĩa ndatĩka 6. Yu DG wasetela vu na nĩona wĩ kũu mwiso wa. Ase atongoi aa, ase disjointed. Ase mwĩsĩ ndũ mũkwenda ũtw'ĩka president mwĩ. Na mwa Kenya nĩmeũkũlany'a ĩ. Mũndũ ũla tũkwenda aĩle kwĩtha ailye ata? Nĩ qualities syĩva aĩle ĩnthaa syo? Nũkw'a ĩtwe ngewa ya Vision 2060. President, you know, ĩsu nĩ mũpango, one of the mũpango ũla ũkwĩtha aithoesya andũ pia twendete 2027. Nĩkũlya nũndũ nini, conmanship, Professor Kĩkamba ĩkya? Tyo wangangany'a kana ũvenani? Conmanship. Eka nambo ĩkalĩngũka. Yue, nenda nasya ĩ, Kenyans meenda mũsumbĩ woko waũ na mbaĩ ĩno nĩ va next. I think yu ĩyo ĩkũlyo. Kenyans twĩ na katiba 2010 constitution, katiba kaitũ. Katiba nĩko katongoeasya nthĩ. Ũkethĩa ithyonthe, ithyonthe, yu nthĩ yonthe, ve kĩndũ kĩla kĩũtuma kyasya ĩ, waamũka ĩkoo na ĩkoo na ĩkoo na ndũkeke kĩĩ na weka kĩĩ, kĩĩ nũũtwawa, nũ investigatiwa kana nũũchunguswa na ũitwawa kotinĩ. Na ikale, so nĩtwenda mũndũ mbee ũnũatĩĩa katiba kau. Serikali ũũ wĩvo, waũsisya mookie makenga, maasya serikali ĩkengwa yĩ ya mama mboga, yĩ ya andũ ma bodaboda, yĩ ya mũika. Lakini mamina ũlika mũika wambĩĩa ũkũlya kĩla wathiwe. Wambĩĩa ũkwatwa ũyũawa. Na eka nĩndee vaa nasi, nĩenda ũneena kĩndũ ndaaneena. Kĩndũ kĩno, andũ ala manekaa ũu na andũ ma serikali, na largely over three quarter is one community against the rest. Yu twĩ na ũw'a nĩtwĩsĩ what, kĩla kĩnapenea ĩ ũneew'a andũ mathi maandamanonĩ mbee mambĩĩie maandamano ma Raila na Kalonzo wa Musyoka. Na twookĩla teewa mũndũ ũũ akatũmwa Mbondo, na weethĩa tiyamanyaa, tiyamanyaa nĩ kyaũ. Na esa ũtwawa Mbondo we, tĩnesie ũmũmanthĩa yu e Mbondo. Kĩla ngũũtavya kyaw'o nĩtĩenda mũtongoi wa Kenya ũatĩĩe katiba kala twĩ nako. Ũteũlika vo, ũkengw'e nĩwe we, wĩambĩĩa naku, na ũyuma vala ũĩ, ũithi vala ũĩ, na ũithi ĩngĩ vala ũĩ, na vesa oneka ĩno alternative, nĩ mũkau kana mũemeu, kana syana syaku. Aiee. Kana ũkethĩa embwe wonie mbesa wĩkĩa lelũ, no lazima wĩkĩe kũla ũyĩte itheka, nĩ lazima kw'onthe kwĩmbwe na lelũ. Aiee. Embwe wakwata mũradi wa kĩw'ũ, lazima ũthi kũla wĩ na interest syaku. Aiee. Nĩtĩkwenda mũtongoi ũnũeshimĩka. Ũmũnthĩ, kwoou point number one, nĩ mũndũ ũnũatĩĩa katiba kaitũ. Okay. Point number two, nyie nĩĩsilya, kĩwĩsilya wakwa, nũndũ ĩkũlyo yu ndinakũlya, maybe ala manzakũĩte ngemba kĩvĩlanĩ kĩla nĩtaĩlĩte imbwe na mũtongoi ũtonya ũtuma nthĩ ĩno ya Kenya ĩnewa ndaĩa. Imagine, mũsumbĩ wa Kenya itw'ĩka nĩwe the most corrupt on earth. Yeah. Kĩndũ kyu ti kĩndũ kĩthũku kĩna aibu. Yaani ũyũngama mbee wa andũ, ũkew'a ia, ripoti nĩ internationally recognized, authentic. Yaani mũsumbĩ wa Kenya ũla ũnaĩ vo na mbee mwanaĩ wa Syria, Assad, nĩ ũnaendie yu Ruto number one. Yeah, what kind of a country? Number three, ũkabila nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Ũkew'a ta kaũneena wĩw'a ayasya, yu matukũ aa, yaani aũme aa kĩla mekĩte, wĩw'a mavĩndũa makasya, nĩkasya nĩ andũ aa ma opposition. Nũndũ ĩ, yu ũka ũkew'a sisi wa kabila. Tete ndũ list ya andũ ala maappointĩtwe ĩ Ruto kuma disjointed. Mwĩkwatene. Kana ndweke, ndũkane invite kwa that discussion. Ithyĩ ĩsu ndimesĩ ĩla nĩsĩ nĩ alternative, united alternative government. Yeah. Na nĩvo ngwasya ĩ, nũndũ nĩ andũ ala meendeka mũsumbĩ. At least mũndũ wĩna integrity. Awasakuwa ũu globally waũngama anywhere on earth. Nthĩ yaku nĩũnewa ndaĩa. Na kĩndũ kyu kĩna impact. Ũndũ ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye, kĩna impact in this way. Andũ aingĩ nĩmatolokete nthĩ nũndũ ve multinationals kana makambani manene. Ũtonya ũthi vandũ ũkethĩa nthĩ yaku ndĩendaa syĩndũ isu ũlũsani. Na ũyũ ũyĩthĩa vaa Kenya iw'o ti ũwetanĩw'a w'o kuma kwakya wĩoo mpaka kwakya mpaka ĩngĩ wĩoo. Ũyĩthĩa no maumie. Na ĩla mauma, Akenya nĩmaasya mawĩa, nthĩ nĩyaasya ũthwii kwĩsĩla koti ũla twĩkaa. Nĩtwenda mũsumbĩ. Wekala ũu waamũka ti kwĩsilya kwambatĩsya koti. No ũĩsisya ĩ, mo andũ ala ũtongoesye na andũ moko. Mbesa ii ũkua siwetwa NSSF aĩtĩ nĩtĩkie sovereign. Mũsumbĩ ũla ĩsaa ũka kĩndũ kĩla nĩenda yĩkwa investigation. Nũndũ Ruto nĩtainginoie East. Nĩtwaemie ũmũsisya we mbee eekie ata e university. Esa ũtw'ĩka wa YK 1992. Nĩvo vu nthĩ ĩno economy ya Kenya, impact ĩla yekiwe nĩ Jirongo na Ruto, YK 92, no eti nayo no mũnthĩ ya thĩna wa economy wa nthĩ. So, in this case, nũseo twĩasya nĩtwenda mũndũ, at least issue ĩĩ, katiba kaitũ, constitutionalism, rule of law, freedom, syĩndũ isu nĩ syĩndũ syĩ maana kwa mũtongoi. Nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩ, yu wĩna kĩndũ kyuchu mũsumbĩ ũsu ĩliu, at least wĩthĩa syĩndũ ila sya innovation, creativity, na kwĩmbwa na koti ũte kũũmĩsya nthĩ ĩno, koti wĩthĩa wĩ nthĩ ũkethĩa andũ maitũ tĩi na thĩna ũla twĩ naw'o. Atumĩa aa onthe twĩ vaa, ithyonthe aa twĩ vaa, ona aũme aa maku monthe ala aa matũtongoesye kĩvĩndĩ kĩu, ĩsa ĩthĩa ene nthĩ makyene nesa. Ona ala matũsyaĩĩsya matwĩthukĩĩsye. Oyu ũkavingũa, yu ti objective, tĩvetange Ruto vo, na tĩvetange alternative government vo, tĩvetange anasiasa vo. Yu ũkathũkĩa andũ vaa makũne, kĩla mũndũ wĩw'e ikwĩa economy ya nthĩ nĩ thũku. Ona mũndũ ũla ũkũĩvwa million per month, wĩthĩe ũndũ ũvinyĩĩtwe, avinyĩĩtwe, ndena, nde meet mahitaji make ala waĩlĩte kwĩka. Nĩkĩ? Nũndũ wa taxation, ũndũ yĩũlũ, na syĩndũ syonthe ikaĩũlũ. Thank you. Ũkethĩa ona ũkembũiĩwa kĩndũ tonyeka. So in wholesome, nĩngwĩw'a tiĩwa ve kĩndũ kĩkeũneenwa vano, na nĩ narrative yendee ũtewa na nĩ very dangerous. Ũkwĩw'a ĩ, andũ aa maina akili. Yu nĩ Maina njembe. United Alternative Government. Ũkwĩw'a tũina akili, tũina agenda, tũyĩsĩ Kenya vala yĩ, tũyĩsĩ tũmĩtwaĩte va. Nĩweew'a UDA yasya ĩ, Kenyatta ĩla waĩ kw'o ookie aete agenda yake, alea Vision 2030. Nake Ruto alika aete syake, alea Vision 2030. Na yu alea vandũ va ũtũtavya status sya Vision 2030. Na nĩ kyaũ twaĩlĩte kwĩka, kana nĩ kyaũ tũtaĩlĩte kwĩka, kana implementation yayo ĩvikĩte va kũvika vu? Nĩwona yu etũtavya 2060. Nĩ kana confuse Kenyans na syĩndũ ila wĩkĩte nthũku, na syĩndũ ila ũtanaaĩka ta serikali, na promises ila ũneekĩte. Yu enda kũete ingĩ, na enda aete conversation ĩtw'ĩke national conversation. Yani wĩsethĩa ũneenany'a nĩ wa nthĩ yonthe wa vision wa 2060. Nayo Africa as a continent through African Union ĩna agenda 2063. Yue, yani you wonder what kind of a leader is this? Very confusing. Vandũ va ti align na what is continental, kĩla kĩw'anĩte globally. Yu vandũ va ti align, tũmanye mbee Vision 2030 ĩvikĩte va. Na kuma vuvu agenda yaitũ kũ align ourselves na vision ĩno ya the continent ĩla atongoi aingĩ na asomi ala mesĩwe duniani ta professor. Masomete makeka input makasya, for this continent to transform fully, kana continent ĩkwĩana kĩ uchumi na in all ways, yaĩlĩte kwĩmbwa na agenda ĩna ĩivika vu taĩlĩte ĩmbwa vaa na road map nĩ vandũ va twĩ align ta nthĩ vau, twambĩĩe kũetewa agenda ĩngĩ tambĩĩe ũneena. Thank you. So, kya mũthya, Yumĩla. Kya mũthya, No ape tũkya ndatĩka nĩtwenda mũsumbĩ, ona nenge ĩmwe. That, nĩtwenda mũsumbĩ athũkũmi make. Ũng'ei nĩ kĩndũ kĩthũku. Na ikyo nĩ kwĩmbwa tĩikwatĩĩa katiba kaitũ, tĩkwete ũya tĩitwaĩa ene nthĩ. Nĩenda oyu mũtongoi ũũ wa UDA nĩ mwana mũseo ndisĩ. Ndisĩ andũ mathi UDA nĩ ũwau mwaũ makeũnengewa. Watata ũsisya, na ndiũneena naĩ, nĩneena facts. Ndiũneena naĩ, nĩneena facts. Isu naneena, nĩenda mũndũ a dispute. Asye, kĩĩ waneena nĩwakengana, kĩĩ na kĩĩ nĩwakengana. Yu wasisya atumĩa, nĩmo mena mbesa mbingĩ vyũ. UDA in the past 2 weeks, nĩtũmĩte mbee wa 200 million vaa Ũkamba ĩyoka. Kitui, Makueni na vaa Masaku. Yani kũu metĩte mbesa ta mbesa sya andũ, ũka ũkwona mũndũ ũũ mbesa ikũkuĩte. Ona ti ta wĩsĩ kũla syumĩte, we akitĩte ũkua lati amine akeka, na ingĩ maikĩta ũthĩa andũ. Yu ta vaa ve kau ingĩ wĩ vaa Masaku wa mũmbunge na aspirant ũngĩ wa Wiper, no, wa UDA. Onthe meũkitana itwĩka, ye ũnanengiwe milioni 5 na woka vaa wanengane 100. You know now, it's very confusing. Wind up. Pai nthĩ on earth. Yaakwa kwĩsĩla syĩndũnĩ ii siendeewe syĩkwĩtwa empowerment programs. Isu nĩ syĩndũ sya kwonga ene nthĩ, nĩ kana mone serikali nzeo. Nũkwatya? Aya. Na kĩndũ kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Thank you. Erastus, Ĩĩ, nĩngũnenga ndatĩka ĩmwe. Tafadhali. Mwende no gĩtagwa. Nenda ũsũngĩa DG with tremendous respect vala wĩ o syĩndũ itatũ. Namba ĩmwe, program ĩla yĩendee ya Asyo wĩthaa wĩ mũseo, ndesĩ thĩna ũlikĩte. Nĩ mũseo na yu. Empowerment ĩla yĩendee ya, nĩwĩsĩ President William Ruto ookie kĩvĩlanĩ na platform ya kana eenda kũkĩlya mama mboga na mũndũ ũla wĩ nthĩ vyũ. Na nĩenda kũũtavya Erastus, ũmũnthĩ kwĩ mũndũ akwata silingi 2,000 kana 3,000 ũkũkĩlya capital yake ya maiũ ala ũtesaa, matumbĩ ala ũtesaa, na mboka ĩla ũtesaa, ũkesethya mũndũ ũsu, nũndũ capital ĩla wĩthaa nayo nĩ ya silingi 500, anengwa 3,000 nĩwookĩlya. Na ĩsu nĩyo empowerment program ĩla tũendeesye, na Akenya nĩmekũmĩ appreciate mũno, Aya. Hasa hasa Akamba maitũ. Number two, Ehe, minĩa yu. President William Ruto, ĩla ũkũnengana na the new vision ĩĩ ya 2060, of course, nũnanenganie performance ya 2030, na asya Vision 2030, ve syĩndũ ila ĩmitĩte na ingĩ itanamba kwĩka ata, itanamba kwĩanĩw'a. Na ũmũnthĩ nĩwoona kana Professor Anyang' Nyong'o nĩwanengwa mandate ya kũendeleelya implementation na transformation economic agenda ĩsu ya 2060, na nũkũnengane mũvango wa ĩ yo 2030 yavalũkilw'e nĩ kyaũ, na 2060 ĩ twĩmĩvikĩĩe ata? Thank you. Na kya katatũ na kya mwiso. Ĩĩ, mwakunyinĩa vu. Kya katatũ na kya mwiso. Ndatĩka yaku ĩthelũ. President William Ruto nĩ the most consequential president ũla Kenya yaaĩtha nayo. Nĩwoonie President William Ruto ayĩtwa katika kongamano ya G7. Tene ĩneetawa South Africa, ĩneetawa nthĩ ingĩ. Kenya yĩ yoka yaumya mũsumbĩ Africa yonthe ai akaneene maũndũ ma Africa katika timu ĩsu ya G7. President William Ruto, even katika United Nations governing mindo ĩla yĩtawa UNGA, nĩwe ũrepresentea Africa. Ũkethethya nũkwasya ĩ, the financial architecture ĩla yĩvo nĩyũmĩĩtye Africa na nĩyũkĩlĩĩlw'e. So, asante. Ũkethethya ĩ, kwanza nĩtawe president wa ĩ Africa. All right. Asante. Yu mũndũ ĩ mũsumbĩ na DG? Nĩona DG avĩndũĩte mũtwe vyũ nũkũleana ndeto isu. Ndienda ngũkũva. Nĩtwaya ndatĩka sya mũinde. Ĩ, lakini sio ndatĩka ĩmwe. Ona ko second itatũ. Seconds ĩndĩ, tafadhali. Ndikwĩie, ndiĩsĩ andũ aa Akamba aa maitũ malika UDA, kĩla make, ve kĩndũ vu meũnewa, ũkethĩa ndiĩsĩ kyaũ. Ngũngũva, ũsisye kana mũsumbĩ wa Egypt ndane France. Yu ngewa yaĩwa nĩ mũsumbĩ wa Africa naĩ o ũmwe. You know, chuko kĩũvetanga kana you are the most corrupt. Wĩsĩ no, ve syĩndũ imwe wenda a respond direct. Yu kwĩtwa vaya kũyũ mean kana nũvetangiwe ndwĩ corrupt. Ve factors. Na mũsumbĩ ũla, ngũtavya, nũndũ ĩsu yo area yakwa. Ĩĩ, na wĩmina tafadhali. Area ya international relations, I think that is my area, my friend. Kĩla ngwenda ũkũtavya ngwĩe, ndwĩtawa nĩ kwĩmbwa, ndwĩtawa nĩ G7 yo kwĩta, wĩtawa mũndũ ũla ũndictate ya ũla ũnũĩtwa nĩ the host president, nĩwĩmbwa na leeway ya kũinvite mũndũ ũmwe. Na kĩla ũneetawa nĩ kĩla France ĩnendaa vaa Kenya, nũndũ nĩnakũawa, nĩendee ũkũwa West Africa. It was building, ĩkwetwa build an ally here. Kwoou, interest ya mũsumbĩ wa Kenya kwĩtwa nĩ Macron kũya France, nĩ interest ya France ĩla meenda execute vaa Kenya, nũndũ maendee ũkũkuswa kũndũ kũngĩ. Thank you. Egyptian President Abdel Fattah el-Sisi anaĩkw'o nthĩnĩ wa ũmbano ũsu ũne Aix-les-Bains. Yes. Bains, France. Yes. Anyway, you, that aside, Mũinde nĩngũkwongela ndatĩka nĩkenda wĩsĩthĩa nĩ wa respond. Na ĩndĩ ndanamba ũka kwa Mũinde wa mũsyaĩĩsya naku, nĩngwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ, twendee na kũneenany'a maũndũ ma siasa. Siasa nĩ ngala nĩ mbingĩ mũno wa ũtetinĩ ũũ wa 2027 nũndũ nũthengeeie. Nĩngwenda kwĩw'a woni waku ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo, ũndũ ũnendekaa nĩ ngalĩko ya Kenya Kwanza, nĩwaisye ndesa kũthi kw'o, angĩ measya, easya ndeka na ayĩka, we wĩona ata ta Mũkamba? Na kĩngĩ nĩngwenda ũndavye ngewa ĩno ya Vision 2060, we wĩmyona ata? Woni waku nĩ wĩva? O tũendee na kũneena na atongoi, naku nĩngũka kũsoma mawoni maku. Mũinde, twĩ vau ĩũlũ wa Kenya menda, Akenya menda president ailyĩ ata, na nĩ kyaũ mũno kĩka determine issues, 2027, ũsakũani wa 2027. Atongoi nĩmaneenea nginya ĩsu ya Vision 2060. Nĩngwenda pia ũ comment on it. Nĩka ngũnenge ndatĩka 7. Eka nambĩĩe na kwasya, nĩasya ala mũatĩaa makaseti nĩthĩtwe ndiandĩka katika agenda ĩno ya maendeeo. Ũũ w'o mwaka wakwa wa katano, kĩla wa thanthatũ nĩandĩkaa. Na wa thanthatũ ĩyo na ũla ũngĩ nĩnaandĩkĩte ĩũlũ wa agenda ĩno ya 2060. Eka nambĩĩsye na kwasya, oyu nĩtwĩsĩ mathĩna ala me vaa Kenya, na kĩla mũndũ wĩthukĩĩsye, na kĩla mũndũ wĩkalaa nthĩ ĩno nũmesĩ. Kĩndũ kya mbee, kwĩna thĩna wa ngalama sya mĩkalĩle. Na isu nikwete asa mũno mũno andũ ala metawa middle class na ala me nthĩ. Andũ ala me pengine silikalĩnĩ na ala me kũndũ me kũ access tender na ũlũsani, asu maiũelewa kĩthyomo kĩla tũũneena. Ũketha ndwĩ katika level ĩsu, ndũkũelewa nĩ kĩthyomo kĩla mwene nthĩ wa kawaida, mwene nthĩ wa kawaida ũkũneena. Kĩndũ kya kelĩ, kwĩna thĩna wa biashara mũno. Nĩasya mũndũ w'onthe ũla ũkwĩka biashara honest, nũkwĩkala nthĩ akakwĩa nĩ kũmũ kũi kĩndũ. Kũi mbesa syĩ kũthyũũka andũnĩ. Na nĩkyo ũkwona wasisya GDP yitũ ĩendee na kũsyoka na ĩtina. Nũndũ ĩno tũkĩtaa gross domestic product na growth. Nũndũ mbesa iendee na kũthyũũka katika uchumi witũ. Wasisya kuma Mheshimiwa Ruto alika, tũendee tũsyokete na ĩtina. Nĩasya projection ĩla twĩ nayo yu nĩ kana nĩtũtonya kũthea tũkavika 4.2 kana 4, 4.2 kana 4.3, kuma kwa 5. Kĩndũ kya katatũ, na kĩĩ nĩkyo andũ aa ma mũika, asa Gen Z na ala angĩ mekũneenea, kũi mawĩa. Yes. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma wĩa. Wasisya katika report sitũ ila syĩtawa economic data na survey, wĩthĩa silikalĩ yũka ĩkatwĩa kũandĩkaniwe kana economy ĩseũvisye mawĩa karibu 800,000. Lakini waenda wasisya andũ ala maandĩkiwe kĩla twĩtaa formal sector, ala maandĩkiwe vandũ ve ovisi, maamũkaa maendete mena syĩndũ syonthe ila benefit ila inenganwe kwa andũ ala aandĩke. Ũka wĩthĩa no andũ karibu 100,000 katika 800,000. Ii ingĩ syonthe syĩtĩkwa na yĩtawa informal sector. Informal sector nĩasya yĩthaa yĩ laisi kũkengana numbers. Na kĩla kĩngĩ kĩ katika ĩsu twĩta kama wĩa, ve ĩla ĩngĩ kwĩtwa underemployment. Ũkethĩa we wĩ ona wĩa, no ũkwata kaindo, lakini we ndũthũkũma wĩa ũla waku. Wĩthĩa mũndũ nũwaendie sukulu asoma atw'ĩka ndakĩtalĩ, na wĩa wake nĩ wa ndakĩtalĩ. Atũmĩa mbesa sya kwoo mũsyĩ, sya inyia, sya ĩthe, NDC. Akasyoka akatũmĩwa ila sya silikalĩ, lakini auma vaa, vai wĩa. Aithi kũlika wĩa wa Uber. Wĩa wa Uber nũmũnenga lĩu. Tũkwasya wĩa wa Uber nĩ mũthũku. Nũmũnenga lĩu. Lakini we ndaatrainiwa kũna wĩa wa kyaũ? Atrainiwe kwĩthĩa ndakĩtalĩ. Atrainiwe kwĩthĩa ndakĩtalĩ. Ũkethĩa yu mũndũ ena frustration. Nũndũ wĩa ũla watrainiwe kũkũna, ti w'o ũkũkũna. Okay. Kwoou ũsu nĩ thĩna ũmwe ũngĩ mũnene wĩna andũ aa metwa Gen Z. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa koti. Nĩasya mũndũ w'onthe ũla mũandĩke nũkũsisya payslip. Na nĩasya kyumwa kĩĩ andũ nĩmanengiwe payslip ala me mũsaala. Nũkũsisya payslip akethĩa katĩkatĩ wa Mheshimiwa Ruto alika, vai mũndũ mũandĩke ũtaĩtye karibu 2,000, 3,000, 4,000 kwĩanana na ũkwati waku. Kwĩ andũ maĩtw'e na 20,000 nũndũ wa policy sya silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto. Kwoou andũ nĩmene na nĩmekwenda kyu. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩla twĩtaa macroeconomics. Wasisya ta nthĩ yonthe, mathĩna ala mevo, kĩndũ kya mbee nĩ ĩkoani. Mheshimiwa Ruto oyu nĩwongelile ĩkoani ya Kenya na trilioni 4.7. Nũndũ vala wamĩthĩie na vala ĩĩ oyu, nĩtũvikie trilioni 13. Na asyosie syĩ trilioni 8.9. Mbesa ii ũkovete eĩa andũ kana nũmanagĩte na nũstabilizĩte debt, lakini tũendeea na kwona debt ĩendeea na kwambata. Ve project imwe syawetwa nĩ fund ii tũkwĩwa syĩtwa sijui what, infrastructure fund nini. Syĩndũ isu syĩ mean nothing. Isu ti achievement ya mũsumbĩ. Achievement ya mũsumbĩ nĩ ii fund tũ create twĩkala ta yasyo. Ti automatic kana wa create fund ĩno, economy ya Kenya nĩyo stabilize kana yũvĩndũka. Nĩtwonie fund ya Malaysia ya creatiwa ya infrastructure teno yitũ. Yesa ũtw'ĩka scandal ya ĩnene vyũ duniani. Na ĩno nĩ scandal ĩmwe. Ĩno nĩ nthĩ ĩmwe tũnaendete kũvoya kwayo. Kwoou, vai vaita mũ create Infrastructure Fund, ila imbesa mũyoya katika project. Nĩ DG waweta ngewa sya corruption, sya ũlũsani katika mitandao. Nĩasya mũtai mũnene wa uchumi wa Mheshimiwa Ruto e on record ayasya, mo mayaa campaign na ĩsyĩtwa ya kũmina ũlũsani Ũsu nĩ Ndii. Kenya. Doctor David Ndii. Na nũtindĩte aĩtye tũkatũnga nthĩ ĩno yĩna ũlũsani o ũndũ twamĩthĩie. Kĩu nĩ kũmini kana agenda ya Kenya Kwanza na UDA nĩ kana mo maina interest na kwova mũndũ ũyĩte, maina interest na kũtũngĩanĩa mbesa sya mwene nthĩ kwondũ wa vaita mwene nthĩ. Nũndũ mbesa imwe iũkongwa, nĩ imwe ikũywa. Kũla tũkwasya corruption, twĩkona corruption na mbesa ila tũkona nĩsyo syoka syĩkũywa. Mbesa imwe ila ikovetwe nĩ imwe syĩkũywa na syũywa katika project. Nĩkyo ũkona project ya Kenya yonthe ona yu, ona twatika twĩaka ndivo, wĩw'a Kenya maumisye budget ya bilioni 2, bilioni 3 make ndivo. Na imwe na itũmĩka. Kwoou ti lasima kĩla kĩndũ kyonthe tũkwĩka kĩtw'ĩke kana nĩkĩũtethya mwene nthĩ. Kwoou ketha makũlyo asu nĩmo andũ mekwenda. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, nĩw'o neew'e naweta vaa nĩvo ngeũkosoa United Opposition. Wasisya makũlyo asu onthe na raise na nakũlya, United Opposition mainesa kwĩthĩwa na ĩla yĩtawa tangible agenda yoo. Na kĩla kyatuma, kwa woni wakwa, na nĩnĩandĩkĩte ĩyo kasetinĩ. Ĩla Mheshimiwa Sifuna, nũndũ kĩla mũndũ anasya mimi ni Sifuna, sasa ma Gen Z, ĩla ũnaumĩlile TV-inĩ, na nĩasya twĩ na andũ influencers mũno ma media makũlilye, wasya, mwasya mimi ni Sifuna, so what? Wĩtw'ĩka mũsumbĩ nũndũ we nĩ Sifuna. Ĩkũlyo yu vai mũndũ ũnesa ũsũngĩa. Na United Opposition methĩĩtwe na thĩna ũsu. Mwinde, measya eka nembe ũsũngĩa. Kidogo, measya President Ruto enũka, metha mathĩnĩkĩa mathĩna kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Kwĩnũka kwake kwĩ kw'oka. Isu nĩ zero, vau ndiĩtĩkĩla namo. Eka nembe ũsũngĩa nĩkĩ. Kĩndũ kya mbee, wasisya Mheshimiwa Maraga, Mheshimiwa Matiang'i, na yu Mheshimiwa Sifuna, ĩla manengiwe platform sya kũlika, na Omtata, ĩla manengiwe platform sya media, national media, nĩ kenda matavye Akenya, ĩla tũkwasya nue twenda ũtw'ĩke mũsumbĩ. Nũndũ andũ aa manatw'ĩka candidate ao onthe, manatw'ĩka ata alternative candidates, na ta potential candidate, mate na history mbingĩ siasanĩ. Mayaaĩsa ũsũngĩa makũlyo asu ma uchumi na ma mwene nthĩ. Maraga, Mheshimiwa Matiang'i, na Mheshimiwa Omtata, na yu vala Sifuna ũlikile, meminwa nĩ kũi kwa media mate na agenda ngwatano. Okay. Na vu nĩvo Mheshimiwa Ruto ũkwete makũlyo. Eka tũke vaa nĩ kenda nĩthe twĩ fair nĩmasũngĩe ĩkũlyo ya Vision 2030 na beyond. Nĩnĩandĩkĩte kaseti, na nĩandĩkĩte wa nesa Mheshimiwa Nyong'o ĩla wanenganie report yake, anengete kyumwa kyu kĩtina. Report ya Mheshimiwa Nyong'o nĩ summary ya Vision 2030. Ala masomie Vision 2030, ala mesi Vision 2030, na report ĩla Anyang' Nyong'o nanenganie. Mũikembe kũlwa kana Anyang' Nyong'o aĩ minister, nĩ kenda Vision 2030 yũke kũsyawa. True. Na kuma Vision 2030 yasyawa mwaka wa 2008, term ya Kibaki ĩsu yonthe ainaa mwani wa Vision 2030. Vai mũndũ ũteesĩ Vision 2030. Ona waenda masukulunĩ maĩ manambĩte ũseũvya curriculum sya lainĩte na Vision 2030. Ĩla Mheshimiwa Kenyatta waosie, na Mheshimiwa Kenyatta aĩ Deputy Prime Minister. Kwoou aĩ katika agenda ii sya Vision 2030. Lakini atw'ĩkie mũsumbĩ, myaka yake 5 ya mbee, atupa, ekya Vision 2030 kando. Ndaĩ na agenda. Kwoou ala twĩsĩ, na ala twaĩ mĩvĩanĩ ĩno ya silikalĩ twĩsĩ, Kenyatta ndaĩ na agenda 2013 kũvika 2017. Medium term plan 2 ĩla yĩtũmiwa kwa Vision 2030 yalaunchiwa 2017 twendete election. Kwoou Kenyatta ndaĩ na agenda. Na ĩla wamali ala sya maina agenda, maete kĩndũ kĩĩ metaa Big Four. Big Four nĩ kũtila tũindo tũmwe twa Vision 2030 na matũngane ĩtina. Nĩ kenda masyũke yo Big Four. Na ayũka kuma Mheshimiwa Ruto aete ĩno ĩkwĩta bottom up. Aya, tũsyoke kwa Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto atwĩte silikalĩ nĩ myaka ĩsu yonthe kuma Vision 2030 ĩĩ. Maimina Vision 2030 aĩ deputy president wa silikalĩ ĩsu. Kwoou andũ ala maminĩte Vision 2030, ũmwe mũnene wĩna ĩla burden nene vyũ, wĩthĩtwe e consistent nĩ Mheshimiwa Ruto. Ya mbee e minister, ya kelĩ e deputy prime minister for president myaka 10, na yu e president myaka 4. Nũndũ w'o mwaka wake wa kana. Kwoou, ketha ve mũndũ wĩna burden nene ya ũmina Vision 2030, nĩ Mheshimiwa Ruto. Na kĩu nĩyandĩkĩte kasetinĩ. Tũsyoke Vision 2060. Kĩndũ kĩĩ kĩivaita, ketha twĩ kũ-implement. Nũndũ wasisya, Kenya ndĩna thĩna wa, ndyaĩsa ĩthĩwa na thĩna wa planning. Thĩna nĩ implementation. Kuma 1963. Nũndũ ĩla Mheshimiwa Ruto anaumĩlile TV-nĩ, atũkũlya nĩkĩ Singapore yaendie vala yaendie, Kenya yatiwe ĩtina. Nĩkĩ Malaysia yaendie vala yaendie, Kenya yatiwe ĩtina. Nĩkĩ South Korea yaendie kũla yaendie, Kenya yatiwe ĩtina. Na mwisho anatũlistia China. China ĩnaumie ĩtina, ĩnatũvĩta. Ala matesĩ, Singapore yaakiwe na plan ya Kenya ya 1967. Ĩtawa Sessional Paper number 10 of 1967. Nĩyo yaakie Singapore. Mokie ũkova vaa kũtũmũka benchmark. Agenda ĩĩ nĩyasya kĩla kĩtumĩte tũtiwa. Agenda ĩla nene vyũ wasisya nthĩ isu syonthe. Nthĩ isu syonthe wamina ũkwatwa na ũlũsani, ũkĩtaa kwĩnũka kakwoo. Kũ thĩna wa kĩla ũkwataa kya laisi vyũ, ĩla yĩtawa lenient sentence ĩla ũkwataa nthĩ isu nĩ life imprisonment, wakwatwa na ũlũsani. Mheshimiwa Ruto katika speech yake aitũkũlya makũlyo asu onthe, na nĩweta corruption vandũ na vamwe. Asante. Kĩla kĩngĩ, Mina mwenda yu. Ketha Mheshimiwa Ruto nĩwe twasakũie ethe e mũsumbĩ, anakũlasya ene nthĩ ĩkũlyo ĩĩ twatiiwe nĩkĩ? Nithyĩ twaĩtha tũimũkũlya kana nĩwe waĩtha aitũkũlya? Okay. Nũndũ nasya wasisya history ya Vision 2030, project syonthe ila syaĩ sya flagship, na vau vo ngwenda kũkosoa mũsumbĩ ĩngĩ. Tũla tũ project twaachieviwe twa Vision 2030 tũnini vyũ. Vision 2030 tũmisĩte target syonthe 90 kwa 100. Kuma 2008 mpaka ũmũnthĩ 20. Ũu, ĩsu nĩyo space yakwa nĩthĩtwe ndiandĩka syĩndũ isu. Vision 2030 oyu. Tũkasyoka ona ĩtina tũienda Vision 2060. Tũitwose Vision 2030. To implement. Twĩke project syonthe sya lazima. Syĩtawa flagship projects. Asante. Mbingĩ Ruto nĩwe ũtilĩte. Including ĩla ĩtawa LAPSSET. Nĩyo ĩla ya mwiso kwasya nĩyavĩtiwe nĩ ĩvinda na ndĩna agenda. Na enda tu 2060, tu 2060 ata. Nĩ mũvea mũno Mwende, nĩsĩ nĩyo sector yaku na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha wĩtũelesya kĩu. Tũtambĩte ũyũsoma maũtũmani, mũsumbĩ, pe kĩndũ nĩ mũsumbĩ ũkĩwetie kana na tũiw'o ũkĩwetie kana nĩ Mwende. Ũnĩ kwĩna, nĩkũvanĩwe kwĩtha na mũkutano wa Unite, wa Azimio. Ĩĩ nĩ Azimio, lilikana Azimio yokuo na chairperson kana chairman wa Azimio Council, nzama nene ĩla ya Azimio nĩ Mheshimiwa Uhuru na party leader nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ũnĩ SQM Command Center kwĩ mũkutano. Kwa ndatĩka o ilĩ kana o itatũ, from where you sit, wasisya yu kavinda kaa twelekete 2027, wona agenda ĩtonya ĩtha kyaũ mũthenyanĩ wa ũnĩ? Ndiũsũngĩa vu mbĩtĩkĩlye o nasye nĩw'o. Na Mwende, by the way, nĩ mũsomi very avid wa column yaku. Na nĩnonie kĩla wĩandĩkĩte yo and I've been following. But twĩka put blame, twĩkalimbikĩsye makosa onthe vala ve William Ruto na issue ya kũfail kwa 2030. If anything, nũtatĩte nũndũ ĩ, Lamu Port nũũ ũla ũmĩetie to the implementation status yayo? William Ruto. Ĩla William Ruto ũkwasya ĩ lelũ wa kuma Isiolo, Modogashe, mpaka Mandera, nũkwĩkĩa lami na nĩwambĩĩie. It is part of LAPSSET. So, ĩla President William Ruto wambĩĩie kũkusya the SGR to nowhere, ĩla ĩnatiwe vaa kĩthekanĩ kya Kenyatta. To nowhere. Atwa Narok, atwae Kisumu, na ambatia mpaka Malava. He is implementing Vision 2030. Okay. Na ĩndĩ, eka nũkwa kwe kũlyo yaku. Na Mwende, again, nĩngwenda ĩla wĩsonengwa mwanya ũneene, wetĩkĩle kana ĩ, President William Ruto nũkwĩtĩkĩla mistake isu syeekĩkie, na nũkwasya ĩ, to correct kĩndũ kĩĩ, no mpaka twĩthe na ĩla yĩtawa continuity plan. Ũkesa ĩthĩa, regardless ya nũũ ũla mũsumbĩ, nĩ silikalĩ yaũ ĩla yooka, vision ĩla twĩ nayo ya 2060 no yĩendeeie. Ĩla wĩw'a kĩndũ kĩĩ ndikĩelesya, ndiasya nĩ disjointed opposition. Mũkutano wa ũnĩ nĩyo sign nzeo vyũ ya kwonany'a kana vai united opposition. Why? Nũndũ nũkwona ĩno nĩ kũthayũũkya Azimio ĩngĩ. Nũndũ former President Uhuru Kenyatta aete Kalonzo wa Wiper. Akaete Edwin Sifuna, ũla nĩ expectwa aete ODM. Nũkwatya? Aete, nĩwona, of all the people, of course, akaete Matiang'i wake vau, mũndũ ũla ũkwatĩe Jubilee. Lakini Rigathi Gachagua, na nũnonie yo aelesya, ndisĩ nĩ yo kana nĩ Friday, asya, he is not part of that. Kwoou nĩ kyaũ kĩla tũendee na kwona? Uhuru Kenyatta aendee na ũconcoct ka coalition kake, kala ũkwenda maũngamye flag bearer wake, ũla we wanointĩte. Ũla nĩ Matiang'i kana? Wasisya mũno, wasisya mũno, flag bearer wa kĩkundi kĩĩ President Uhuru Kenyatta ũkwenda kũmbany'a, ti Kalonzo Musyoka. Ti Kalonzo Musyoka by all standards. Na paa nĩvo yu opposition ĩkũka kũaanĩkĩla. Na ĩla ĩngĩ nĩ ĩla vaa, mũinda yaĩ vo nĩũlilikana ndyasya ĩ, nĩtũũ need kwĩsũvĩana mũno na Rigathi Gachagua. Na sisya siasa ila Rigathi Gachagua ũkũkũna, nĩ sya kũconsolidate kĩĩma. Na Rigathi Gachagua e on record ayasya ĩ, nũ admire siasa sya President William Ruto, sya Raila Amolo Odinga, marehemu. Siasa sya Raila Amolo Odinga syaĩ sya kyaũ? Kũconsolidate constituency yake nĩ kana ese kũka kũbargain na kũnegotiate kĩvĩla. So, twĩ need kwĩtha twĩ very careful na Rigathi Gachagua. Thank you. Na nĩwe wĩona ayasya ĩ, we ona ndasembanĩtye na flag bearer nũũ. Enda kwanza flag bearer eĩsa ũnemewa va? Mwei wa katano. Kwa ndavye, mwei wa katano nĩendetwe kũna kula mwei wa nyanya. Kwoou, DG, with tremendous respect again, sisyai mũno, mũno pyũ, tũsisye Akamba maitũ. Na mwĩmatetea nũndũ mwĩ atongoi asakũe. Kula ila ũnasakũiwe vaa Machakos County nasyo wĩna governor Wavinya, nĩ kula mbingĩ mũno. Na nĩmwaĩle kũsũvĩa Akamba pyũ, mũkahakikisha kana Akamba ĩ nĩmakwata what is rightfully theirs. Ũkamba ũũ, na mumo vaa nũkũũtavya kana Kenya National Bureau of Statistics yasya ĩ, poverty levels vaa Ũkamba syĩ above 65%. Nĩkĩ? Nĩkwĩmbĩthw'a ũtongoi witũ ĩ, ndũũmantha andũ maitũ malĩ mekwata ata. Ekũyũ ũmũnthĩ maivũa William Ruto, na nĩnaweti ũu. Mena kĩtumi. Mena kĩtumi nũndũ ĩ, mbaĩ ya Mount Kenya vandũ va myaka mingĩ methĩĩtwe mai control economy yitũ. Lakini ĩla William Ruto ũvikie vo, nũona ve syĩndũ mavetangĩtwe vo. And again, mena kĩtumi nũndũ Rigathi Gachagua nũnavutiwe kwĩtha e deputy president wa William Ruto. Ithyĩ Akamba ĩ, ĩkũlyo yitũ twĩthi na twĩũngana na andũ aa meũtwĩta cousins. Manatwĩaa twĩ na shares silikalĩnĩ, twĩũngana namo ĩ tũkamatetheesye kaũ, kĩla kitũ vu nĩ kyaũ? Asante. Watũmĩa ndatĩka 4. DG, kwa ndatĩka 4. Twĩ vu kwa ũmbano wa ũnĩ, kana ona isu nĩ mbingĩ? Isu nĩ mbingĩ. Aya, ũnĩ kwĩ ũmbano. Vu ona nĩkya 2 seconds, and ũmbano wa ũnĩ, mbĩ mwĩsĩ Azimio nĩyo ĩkwatĩĩe coalition ĩla yĩ mbunge ya minority. Yes. Kwa mbunge wathi wĩthĩa majority na minority. Ti sawa sawa? Azimio yovo, yes. Kwoou Azimio nĩyo yĩsĩwe vaya mbunge. Na nĩ lazima mekale nthĩ kana mew'ane maiseũvye decision. Ti syĩndũ isu siũwetwa nĩ UDA. Isu, ala matũsyaĩĩsye tafadhali ignore isu. Ila syũkĩte ũneene wa ũnĩ, nũndũ so far mwaka ũsu ũmwe yu, mwaka ũtambĩĩa wa election, mbunge ve mawalyũko manekiwe. Nĩmanaatĩĩe mwĩao, nĩ kyaũ, na eteela kyu nokyo kyona ũnĩ. Ti syĩndũ isu, ti syĩndũ isu, nĩ kũrun affairs. Nũndũ ĩno Azimio yaĩvo na yĩvo katika myaka ĩngĩ ĩtano, na ndeandisoviwa, bado yĩovo. Kwoou yĩvu nũndũ wa that, ti ũndũ wa ũsakũani wĩsa kũka ye. Okay. Ũsakũani wĩsa ũka, andũ ala me katika United Alternative Government makekala nthĩ methukĩĩsye. Lakini kĩla ngwendaa ũnenge o ndatĩka 2. 2, aya. Nĩ kũlya makũlyo meana ũndũ ũna. William Ruto nĩ mũseo kwa ĩla ĩtawa kũinterrupt institutions for personal gain. Na nĩasya ũu ndyasya ata? Ethĩwa Ruto ndeatĩĩa katiba kaa twĩ nako. Ethĩwa Ruto na andũ aa ma Kenya Kwanza na UDA mai Vision 2030 nĩmekisye etheka, ti yo maatĩĩaa, makũnaa yu syĩndũ ila syoo, makolanasya mbesa makĩtĩte kũya maĩte. Yu ethĩwa nini mayĩ implement Vision 2030 ĩla ĩtialĩtye myaka 4 nĩ kana ĩvike vala yaĩlĩte ũvika, nayo 2060 maka implement ata? Ũmbĩtĩkĩlye ya kelĩ, nĩkũlye, yu nĩ ĩkũlyo namba 1, ĩkũlyo namba ya kelĩ comment. Nĩ andũ ala ma UDA na Kenya Kwanza meũtwĩa tũi na agenda. Agenda number 1 Nĩ serikali ĩte kũatĩĩa mĩao. Serikali vandũ vanatũla, vandũ yu ngatũla mwĩao wa Kenya, kana ngeka mũndũ naĩ, vandũ va nĩtwawe through justice system mpaka mwisho, wĩkita abductiwa, ũithi iteswa, wethĩwa wateswa mũno, wĩkita kũawa. Na ĩmwe ũyĩkw'a kũndũ ũtakoneka, saa ingĩ ũyĩkw'a vandũ wĩsĩwe nĩwoneka kana andũ maku mona ũguo ũthikwe. Yu, syĩndũ isu ko syĩsaũngamw'a, andũ aa meũsyĩka me ivĩlanĩ. Tio lazima Ruto aume nĩ kana syĩndũ itamba ũtũnga mbee nthĩ katika constitutionalism. Nĩmũmbĩthukĩĩsye. Kwoou yĩ mwĩasya tũi na agenda. Agenda number one nĩ nene vyũ, nĩ kana tĩete koti wa nthĩ tĩũninĩvye, nĩ kenda mashirika maingĩ moke vaa maandĩka andũ maitũ na tĩikwata ũthwii mwingĩ wa nthĩ. No lazima Ruto evetwange, nũndũ kuma kwakya mpaka wĩoo esĩ ũndũ ũnũũmantha mbesa. Na nĩ mbesa siũthi kwake, nũndũ oyu ũkakũlya, nĩsĩ Professor Muinde ve kĩndũ nũng'okelya, lakini aneena later ũi mũkasĩla time aemomina. Oyu miradi ĩla ya Vision 2030, flagship projects, yani projects ila sitonya ũtuma nthĩ uchumi wayo wĩana mĩtũkĩ. Wasisya twĩ na resort city ya Isiolo, ndĩa move even an inch, nũndũ Ruto is busy doing other things. Wasisya LAPSSET project ĩya waweta, yambĩĩtw'e ĩvinda ya Kibaki. Uhuru oka amĩimplement. Yu nĩenda Ruto, mũndũ wa Ruto wĩ vaa nani, atũtavye nĩ kyaũ kĩĩ Ruto wĩkie Lamu? Nũndũ ĩ zero. Ona ũkasisya, oh, sorry. Ũkasisya nĩ mũnanawa, lakini nĩwĩsĩ neena syĩndũ imwe. Ĩ, ngolo. Wasisya nini mradi ũũ wa the famous statement ya Ruto, sijui Mongadashe from where, LAPSSET. Syĩndũ isu atalaa e mũnini wa mũsumbĩ, e mũnini wa Ruto, na syĩndũ isu syambĩĩtwe ĩvinda ya Kibaki. Na ikekwa to certain extent na Uhuru akaminũkĩlya. Na yu enda ũtekona syĩndũ ta ve kĩndũ wĩkĩte. Nayo nĩ zero, he did not do anything there. Lamu, oyu, Professor, you are here. Nĩenda katika panelist ame vaa ndikesioneka ta nĩ na vendetta against president wa Kenya kana serikali ĩno twĩ nayo. Oyu mandavye nĩ kyaũ mekie kĩmwe kya either kilomita 1 kya lami. Nũndũ port ĩla yĩ Lamu yambĩĩw'e ĩvinda ya Kibaki na ĩvinda ya Uhuru ĩnambĩĩe ũthũkũma. Ve kĩndũ this administration neeka vo. So, nũseo ĩla tĩũtavya andũ, tĩkakaũtavya andũ ũw'o. Nũndũ LAPSSET nĩitwawa, Lamu Port yambĩĩaw'a vuvu nĩ kana tũ engineer economy. Wĩsethĩa, in fact, that then destined kwĩmbwa the biggest port within this region and by extension Africa. Lakini wamĩsisya ti kĩndũ yu serikali ĩkuma yalika ndi kĩndũ yaĩka. Asante. Nĩngũnenga mũsumbĩ mwanya o ndatĩka 1. Na ĩkenda nĩ kwa Mũinde. Ti sawa? Ndatĩka 1. DG wa kũle makũlyo. Kwanza kũthi kwa Vision 2060 implement watela 2030 yemie. Vision, nasya ĩ. Combine syonthe kwa ndatĩka 1 tafadhali. Vision 2030 ndĩnanangĩthw'a nĩ President William Ruto. Yanangĩthw'a nĩ systems ila twĩ nasyo vaa Kenya. Na nĩsyo President William Ruto ũkwenda kũ correct. Ũkesa ĩthĩa ĩ, development ndĩ at the whim, ti pleasure ya president a implement kĩla kyaĩle kũimplementiwa, lakini nĩ kĩndũ kĩkĩĩtwe katika katiba, ũkesethĩa no mpaka kĩimplementiwe, na nĩkyo William Ruto ũkwĩka ũmũnthĩ. Number two, eka ngũtavye, na I hope DG nũkũkwatya kĩ, kana Lamu Port, Lamu Port yeetiwe kwambĩĩa kũthũkũma ĩvindanĩ yĩĩ ya President William Ruto. Yeah. Ũmũnthĩ, President William Ruto na Dangote maendee na kũvanga mũvango wa ũndũ ĩ, a 2 trillion worth project ya refinery ĩkwakwa Lamu. So, President William Ruto eona mũpango wa ũndũ ũkũ operationalize LAPSSET. Thank you. Tweke kũ throw the baby together with the water, nĩtwĩtĩkĩlane kana ĩ, thĩna ũla twĩ naw'o vaa Kenya nĩ systems. Systems sitũ syĩthĩĩtwe syĩ wrong, na nĩkyo William Ruto ũkũ correct. Thank you. Mũinde vu kwa systems, eh? Nĩngwenda pia ũlikĩle vau, DG na mũsumbĩ nĩmaneena isio, na ĩkũlyo ĩla nĩkũlĩtye ĩũlũ wa mũkutano wa ũnĩ. Nĩ kĩndũ kyaĩle, is it something to president waĩle kwĩtha e worried about? President ũthyũmũe ya Uhuru Kenyatta, kwĩntha bado eo siasanĩ sya ngalĩko ĩno ya opposition, na wĩona mũno interest sya President ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩ syĩva twendete 2027? Nĩ asanti, kana mbomina nakyo kya Vision 2030. Naisye the highest duty bearer wa kũ collapse kwa Vision 2030, Mheshimiwa Ruto evo. Nũndũ naisye, ambĩĩe e minister, yambĩĩwa ai minister. Aĩ deputy president myaka 10, Vision 2030 iminwa. Na etw'ĩte e president myaka 4. Kuma Mheshimiwa Ruto alika ũsumbĩnĩ, ndĩsw'o no ũmwe naaĩw'a aiweta Vision 2030 katika speech syake. Speech ya mbee kũenga wa Vision 2030 ĩla ũnenganie wa kana. Na project mbingĩ ila twasya ta isu sya Lamu, sya nini, mbingĩ syaĩ syathelile ĩvinda ya Kenyatta. Ũsu nĩw'o ũkweli. Agenda ya ĩla ũnew'aa state corporation kana corporation ila inatw'ĩkaa syavĩtiwe nĩ ĩvinda aka ina vaita LAPSSET nĩ ĩmwe na collapse yao. Na LAPSSET yaĩ project, nĩyo yaĩ na implement ya project isu mbingĩ nene. Project ila sya Mheshimiwa Ruto wambĩĩie, we mwene ta mũsumbĩ. Ya mbee nĩ ĩno ya Talanta City. Na nĩtwĩsĩ controversy ya ũndũ ĩfinance ĩtwe. Ĩsu nĩ yake. Ĩsu nĩ yake. Project ya kelĩ nĩ ĩno ya Bomas. Na nĩtwĩsĩ ĩsu nĩ anaatĩĩe mbesa sya tourism fund. Asye kĩla ĩkwĩtwa securitization. Ĩsu nĩ project yake. Na project ĩngĩ yake ya katatũ nĩ ĩno ya Rironi Road. Ĩsu nĩ yake. Lakini tũkolwe kana ya Kenyatta yananengane contract ĩsu kwa French company. Moka ma cancel, o Kenya ya penalize wa billion 6.2. Nũndũ wa cancel contract ĩsu ya Rironi Road. Pe project mbingĩ syake nambi, lengi nini sya JKIA tũkaiwa nisi kwambiwa na kĩla kĩndũ. Project mbingĩ sya Mheshimiwa Ruto twĩnena ũla waku, syĩna makũlyo asa mũno nũndũ wa transparency. Na nũndũ wa ĩla kwĩka securitization, kana mbesa sya Kenya sya ikakolanw'a myaka yũkĩte. Akaikova na inengane kwa project isu. Kũu isu tũmũnenge isu syake. Alright. Lakini syĩna makũlyo maingĩ. Tũke issue ĩno ya ũnĩ na ya Simiyu. Ketha nĩ katika plan ka command ya Wiper. Na ketha nĩ advice Mheshimiwa Kalonzo, nĩmwĩa aeke ananga saa ũnĩ. Nũndũ Azimio yaĩvo. Nĩwe party leader, nĩwe party leader, remember. Azimio yaĩvo. Nĩkyo, ĩla yu nengani itumi sya mea make ana leader. Azimio yaĩvo, na yombaniwe nĩ Mheshimiwa Kenyatta e mũsumbĩ. Na amombany'a maatĩĩe Raila. Na Mheshimiwa Kenyatta mũvaka Raila ooka kwĩtwa na atũtia. Mheshimiwa Kenyatta aasya Raila nĩwe mũsumbĩ wake. Ĩsu yĩ on record. Ĩvindanĩ yĩu woombanasya coalition ĩsu, ndaona Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mũtongoi. Nĩmo maetie issue ĩno ya kũmũsubject kwa interview, ese ũtw'ĩka e ungu wa Martha Karua. Na coalition ĩsu ya Azimio nĩyo yasindiwe nĩ Mheshimiwa Ruto. Acampaign me silikalĩnĩ na amasinda, alika silikalĩnĩ. Atw'ĩke atũmĩie nzĩa yĩva? Nĩwamasindie mena coalition ĩsu na mena Mheshimiwa Kenyatta. Alika. Ĩkũlyo yĩla twaĩle kwĩkũlya ũmũnthĩ nĩ atĩ, nĩ kyaũ new coalition ĩsu ĩtonya kwĩka ĩkasindana na mũndũ ũla wamasindie mena system na me silikalĩnĩ? Okay. Yĩu nĩ ĩkũlyo ya mbee. Ĩkũlyo ya kelĩ nĩ atĩ, ĩla Mheshimiwa Kenyatta wapia katika group ĩno, Kĩĩmanĩ, vala waĩ na kula mbingĩ, kũvika ona ũmũnthĩ andũ aingĩ mayaamũekea Mheshimiwa Kenyatta. Kwoou maĩlĩla maikũlya, we nĩ asset kana liability kwitũ ĩla tũkwĩtya kĩvĩla kĩĩ? Na katika agenda ĩsu, Mheshimiwa Kenyatta e on record kana candidate wake nĩ Fred Matiang'i. Na e on record kana ũsu nĩwe candidate wa Jubilee. Na ve ĩkũlyo yĩngĩ tũtasũngĩa, na nĩ ndikũlya wa mala maingĩ. Opposition nĩkwĩsa ĩsũngĩe ĩkũlyo ya mbesa sya kũcampaign sikauma va? Yĩu nĩ ĩkũlyo makasũngĩa, maenda na matekwenda. Katika coalition ya Azimio, andũ ala mena uwezo wa kũmobilize mbesa itonya ũthingithya campaign ya national nĩ family ya Kenyatta. Katika group ĩsu ũndũ yĩilyĩ oyu, mũndũ ũla wĩna uwezo wa kũmobilize resources itonya kũkĩlya campaign ĩkathingithya nthĩ ĩno nĩ Kenyatta. Okay. Kwoou ayũka mesanĩ ĩsu, eũka na vinya wa mbesa syake, kana eũka nũndũ wa interest sya Kenya? Yu nĩ ĩkũlyo maĩlĩte ũsũngĩa. Nĩyo ngwasya, ketha nyie nĩnĩ advise mũtongoi wa mbaĩ, ngũmwĩa ũnĩ ndũkai kĩkalonĩ kyu. Kĩkalonĩ kyu kĩkalĩte vu kĩũtethya na kĩete vaita. Tũiminũkĩlĩlya. Yes, minia yu. Tusome feedback. Eka tũete issue ĩno ya empowerment, na nĩasya mheshimiwa. Nĩwamĩweta. Ĩkyi nĩwaweta. Vai nthĩ duniani ya develop na syĩndũ ila tũkwona sya UDA. Measya bottom up. Sarakasi. Isu nĩ sarakasi. Duniani, vai development yaaĩkwa kwĩsĩla project isu. Isu sikũnenganwa nĩ handouts. Nĩ vaki. Na twekalile vaa, ĩĩ, nĩ mavaki vai kĩndũ kĩngĩ kĩendee. Na twekalile vaa twasya, ala mwĩsĩ kũatĩĩa budget ya Kenya, na ĩsĩ ve bilioni karibu 100 syĩkĩtwe sya campaign. Vai mũndũ wa normal kana mũndũ ũkwataa mbesa syake, ona atw'ĩke akũnaa biashara siana ata, kĩla kyumwa ekua milioni 400 na tũthũngĩ. Kenya yonthe aendee na kũnyaĩĩkya. Wamonie va? DG nĩwĩthaa silikalĩnĩ. Kaũntĩ ya Masakũ ĩkwataa mbesa siana ata kwa mwaka? Ila ikwata kyuka va. Lakini mekwata mbesa mbingĩ mbee wa kaũntĩ nima. Meũthiũũkya kĩla wakyumwa. Meva, nũndũ rĩu asyoka mba, isu syasyoka mba nĩ syaw'o. Mbesa ila sikwĩtwa iitwa Kamba sisyoka. Syĩtwa Kenya yonthe kĩlungu kyu. Kwoou nyie ndyaona model duniani. Asante. Ĩĩ. Na ĩla tũkeũkũlya, nĩkĩ China yatũtiie? Nĩkĩ Singapore yatũtiie? Nĩkĩ Malaysia yatũtiie? Mbonie nthĩ isu vandũ andũ makua atongoi ala me silikalĩnĩ, ala methĩwe maika maũndũ ma kũtethya ene nthĩ, mathyũũkaa makwete kũaĩa ene nthĩ. Makuĩte mbesa. Mbesa, na makuaa na kyondo. Asante. Nĩ asante. Yu, Mwinde, DG na Mũsumbĩ, nĩmũmbĩtĩkĩlya yu twĩwe na mwene nthĩ, ala matũsyaĩĩsye na ala matwĩthukĩĩsye mawoni moo. Atongoi nĩmaneena syoo, maũndũ nĩ maingĩ, nĩsĩ mainamina, ĩndĩ nĩtwenda kwamba kwĩw'a ĩ, we mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, wĩasya ata nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa? Nĩenda kwambĩĩa na Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa, Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Kwoou wathi ku kw'onthe watia ũtũmani nĩngũwona, na no ũendee na kũtũma maũtũmani kwa wingĩ. Twambĩe na Ndenu, yasya Mwangangi, eka ngũtavye kyaw'o, wĩthaa wĩ ĩla ĩsyĩtwa watermelon. Kũu Katũlanĩ Kĩtui, nzũi noneenea siasa sya Katũlanĩ, kũu isu twĩneenea oyu, easya, lakini easya nĩ Dennis Kilonzo, na ujue huku tunatembea kwa lami, courtesy of KK government. Easya ku nĩ maetewe lami nĩ silikalĩ ya President Ruto. Erastus na atongoi asu onthe nĩnamũkethya, nĩkũlya atongoi asu meũsapoti Ruto ko ma Kenya yĩva, na mwana ũsu ũkũelesya maũvalũku ma Kalonzo ko ũlilwe kana Ruto kuma ĩla weetasya kĩvĩla now'o wambĩĩie ũvũngũ, akenga andũ ma bodaboda, mama mboga, akengana nũkũtetheesya, nũkũtheesya ngasi, akengana syĩndũ mbingĩ. Maũvalũku ala Kenya ĩvalũkĩte nĩ maingĩ mũno ta no ĩsoo syana sya grade 10 inakwamĩte mĩsyĩ, na o kĩla, okay, asya, okay, makambuni ala mavingĩtwe Ilovi nũndũ wa ushuru meana ata Ruto nĩ one term. John Mbithi asya aumĩtwe ngalĩko sya Ngwanwa, Kalawa, Makueni, nĩenda ũkany'a atongoi ma Akamba maeke kũvũthya mbaĩ, nĩkĩ meũ Kalonzo matw'ĩkie vai mũtongoi. Nĩkĩ measya Kalonzo vai mũtongoi ũte sera syake kũla kwĩ ene nthĩ matawe? Oo, measya, easya kana atongoi asu matw'ĩkĩte vai mũndũ wĩsota sera syake atawetete Kalonzo. Easya nĩwamakany'a mũno. Aya, Nzioki Lũa, easya 2027 nĩ UDA o ĩngĩ, ekai kwosa, ekai, andĩkĩte Kĩkamba ata ĩndĩ, kwosa kĩvĩla kĩkalĩlwe mbaka, kĩvĩla kĩkalĩlwe mbaka 2032, Kalonzo nĩ zero term, nũndũ we nĩwe wĩnũkĩte, ti Ruto. Haya, Miriam Makeba Mutua nake easya, supporters ma UDA ndyĩsĩ kana nĩmasomaa mood ya wananchi, aki wĩtwĩa Kalonzo athi kwa mũndũ ũleilwe nĩ nusu ya Kenya. Mwĩnaasoma na Ol Kalou. Kalonzo ndaketĩkĩle kũthi vandũ twĩũngama nake mũvaka mwisho, o naitũ Akamba tũyĩtĩkĩla kũtũmĩwa naĩ. Nake Onesimus Kinama easya, the purported shift of SKM to Ruto camp was a scheme by the Kamba UDA paid bloggers to taint SKM. It fell flat. WPP has made inroads across the nation, embraced by the masses and ready for the SKM presidency. The narration by Ruto to create a Vision 2060, increased cost of living, abductions, rise of goonism, biased and tribal iconoclastic ideologies are aspects of falling regime. Tell Musumbi to watch again the Titanic. Tell him to read the Tale of Two Cities. Mũsumbĩ ũtũmani ũsu. Cosmas Mkenya, awesome. Kalonzo nowe ũtonya ũtongosya nesa. Josephat Kiema, Mwange, Ruto two term, Jackie, Eliza, nake Joshua Mwakavi, mũndũ ũkũneena ngewa ya Ruto nĩ dash, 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 nĩwaumana. Alright. Eta nĩelesye ĩtwa president yeta atongoi saa ingĩ. Lakini ndiĩtamũkaa namba ya simũ, nĩenda kũneena namba ya simũ nĩ 0792555307, 0792792553, 0792792553. Nũkĩte osa simũ yu. Etha wenda ũneena simũnĩ, nũkĩte osa simũ. Erastus nĩ Cosmas kutoka Gashorere, Gashorere. Gashorere yĩ. Gashorere yĩva? Yĩ Embu. Kũkwatie nesa, ngelesye DG mũno, na imũkũlya Kalonzo. Aema kũnewa kũkĩlya kĩvevelo kya opposition, kana mo maketĩkĩla kũtw'ĩka ũla ũkasakũwa. DG ĩkũlyo ĩsu nĩwĩsa ũsũngĩa. Nenda ũminũkĩlĩlya na Facebook nĩthi YouTube na ngũka kwa 23915 na ndiosa simũ. Erastus Kalonzo nowe ũtonya ũtongoesya nesa asilimia Mwangangi na watu wa Kathemboni Machakos Town nĩ Julius Bidii Shop Kathemboni, Julius Mutua, ketha nĩ ngalĩko sya Kathemboni. Erastus, yu training ĩsu ya UDA, ĩtwa ndyĩsĩ, ĩtwa atĩĩi ndyĩsĩ yĩva. Oh, ĩsu ĩtwa atĩĩi ndyĩsĩ. Lele kwetwa nĩ DG. Aume aa me mũsumbĩ, maneenaa ta mesĩ kĩla meũneena, lakini DG aneena sanzũ. Yu tavya mũsumbĩ nzaũ ĩsu ũkũthoosya ona akatonya booster. Yĩthoweka Ũkamba vaa twĩsemba na Kalonzo mpaka Ikulu. Wasya one katonya booster. Aya, Mũinde, okay. Kĩu kĩ sawa. Ũno etawa ũtũmani ũsu wathiwa. Nzioki, not Nzioki, Nzioki, to nzomia ũtũmani waku. Kana soma ũtũmani wa Samson Musyoka yasya, nĩkwatĩ mada nesa ngalĩko sya Liboi, Somalia border, twĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ. Asante. Kethenya mũno Liboi. Liboi yĩ Somalia border, eh? Yes. Wow. Yes. Asante. Nozwa asyaisye ĩkũmbĩ ĩkũ e ngalĩkonĩ ĩsu. Erastus, say hi to atongoi asu mũno, sana sana DG. I really like his arguments. SKM is our presidential candidate and not DP. If UDA is interested in our candidate, they are free to support him. Mambo yetu kama Wakenya ilianza kuharibika after 2013 when Uhuru became the president, a ceremonial one, and Ruto the ruler. That's when the biggest scandals happened. My name, NYS and the rest. Uhuru aliamka in his second term, akajaribu kurekebisha mambo. Therefore, come 2027, we need a president with integrity, one who can fight corruption and bring back the country to where it belongs, not one who only supports any project due to personal interest. To the UDA Musumbi, me as a payslip holder, what reasons can I have to elect hustler in 2027? Hashtag one term. Asante, katũthi YouTube. Asante mũno ũndũ wa maũtũmani menyu. Nũkĩte, nĩngwosa simũ, simũ nĩngwosa. Kona andũ aingĩ maembea menda ũneena simũnĩ. Kũlya Mwangangi, ĩĩ nĩ YouTube, eh? Wiper yĩtangaasa Secretary General ĩndĩĩ? Na Aisha Jumwa, Aisha Jumwa nũlikile Wiper kana nũndũ nĩtwonie kĩĩo na Mwashako me nake. Ũsyĩtwa wa Timothy Sila, John Ndolo nake asya, trust Kalonzo ewe ndakese ũtwongethesya mũtongoi wowote. Aeke ene nthĩ mesũĩe atongoi, o mesakũĩe atongoi, na ivĩla ii ingĩ kwĩthe na free and fair nominations. Okay. Tavya mũsumbĩ, yĩla Kalonzo ũkatangaswa nĩ opposition, UDA yĩthela Ũkamba pyũ. Timothy. Stanley Mwendo, Embu ni Wakamba tu, tembeeni Kenya bwana. DG. Ũsu asyu. Akamba, tũkwate mwana witũ kw'oko, Kalonzo nĩ witũ. Kweli ve mũndũ ũleaa mũndũ wake, Joseph Ndekekakai. We. Jacob Mulei, Erastus, waambie watu wa UDA waachane na propaganda eti Kalonzo amejiunga na Ruto. Wasahau hiyo kabisa. Ni sawa na kungojea maembe chini ya mnazi. Mac Media Production, Senator Tano Fresh. Sio nene yao, kana nĩ mũsumbĩ no akwĩtwa senator. Our leaders in Ukambani from UDA, you are shaming us. This is the right moment to support SKM, but see, you are fighting each other. Edward Mbatha. Kalonzo ata campaign Luo Nyanza, North Eastern and Rift Valley lini, na general election ni few months? Raphael Kioko. Kalonzo the best option 2027, but lazima ajiamini. Meshack Muithi. Nyie kĩla nĩsĩ nĩ kana vai mwanasiasa wĩkĩĩka Kenya, kwoou Kalonzo ndakone ta twĩkĩĩe vyũ ndeto syake kana ndesa kũthũkũma na Rais Ruto. Twĩ tene mũno kwĩtĩkĩla ndeto isu. Nĩ vaa Katheka Kau wĩ Kitui West, Robert Kimilu Mbovu. Mũsumbĩ wĩneenea DP ĩtwaumie kwithyĩ mũtũa Mũkamba. Kalonzo ni mtu wa kubebwa tu. Georgeson Muthama. Kuma Singapore mpaka Vision 2060. Anyway, kamii mĩsyĩnĩ, upende usipende. Lazima Doctor Stephen Kalonzo Musyoka akuwe the sixth president of Kenya, Sebastian Paul. Kazi ya kina Mwangangi ni kuimba wimbo wa Kalonzo ndio wapate ticket. Georgeson Muthama. One term is a slogan like Ruto's. He used to say bottom up. Secondly, you can tell your opponent the tactics you will use to confront him so that he does not implement them, or you can tell. Oasya wamũtavya nũkũtũmĩa syĩndũ against you. Maũtũmani atano, kenda nĩthi kwa ilĩ, itatũ kenda ĩmwe itano. Watu wa payslip. Revenge ni next year, August 10th. Dennis Kyalo. Erastus tavya mũsumbĩ. Nĩkwatie nthimo ya Mũkamba. Kĩveti kĩkĩawa ĩvu ĩũlũ wa yĩngĩ yĩla yĩ mwĩĩ ya mbao syawa. Yasya ata? Alright. Kalonzo tosha 2027, Dan Mũkoma. Tũmani wa mũthya. Erastus, ngethesye atongoi asu mũno, na ũitavya Mwangangi kana nĩtwamanyie kana matũmĩaa ĩsyĩtwa ya Kalonzo nĩ kana makwate ivĩla, kwoou Mwangangi no mesĩ Kalonzo ndavĩta. Ũsu ũngĩ etawa Kennedy Chuma eka aneena naĩ, kĩu aneena ti kĩseo, kĩeta incitement. Alright, tũthi kwa 23915, na nũkĩte osa simũ yu, nĩona mavundi makwa ma mĩtambo maendee ũkwatany'a simũ nesa. Mũndũ wĩ Kelvin na timu yake. DG, I support you in 2027. We need a president who follows the constitution. Number two, history repeats itself. Kalonzo may repeat what he has been doing. Mũtũnge FM Mwangangi e sawa, Akamba twĩ ĩtina wa Kalonzo. Ruto ndekw'o nĩ mũsembi e kĩema, ũsu ethukĩĩsye Mũtũnge FM. Kalonzo akarũkwa mũno, Ruto nĩona nĩ two term. DG no wĩsĩ Ruto akasumbĩka. Ndanandavya ĩsyĩtwa yake. Nimesikia UDA, nikakosa usingizi. Kalonzo tosha. Nĩ Roro Kyalo kuma Nguni Mwingi. Mũtongoi TV kũu Ĩkũtha Kyoanĩ, nĩ Mũtongoi TV na mashabiki wote wakae ndani. Asante. Ũsu no ũla Ngũi Mũsumalĩ kuma Ĩkũtha Kyoanĩ. Erastus, kindly tell Muinde he is not audible enough. Oh, kau ke pau ĩtina na kasĩnĩkĩwe nesa. Erastus, aya. 100.2 tuned, loud and clear. I'm Felix Kimeu Matinga, ũsu ethukĩĩsye Mũtongoi FM, 100.2 ngalĩko sya Makueni. Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, nĩ tuned, na nĩ tuned nĩw'e ũndũ Kenya tũendee kĩ-maendeeo na kĩ-siasa, nũndũ vau ĩkũmbĩnĩ nĩ vo na no vo twonaw'a tũkanoawa, tũkanoeka, na tũyĩkala twĩ mbee kĩ-mawazo pamoja mpaka mwisho. Na ũla mũteti mwĩsũkũe wa Nduti kuma Mũlenyũ, Makueni, Kilili, Mũlenyũ Royal. Asanti. Aya, ndatĩka ilĩ syosoma maũtũmani kwa mĩtũkĩ, itatũ ti ilĩ. Please, Erastus, number one, thanks to Doctor Mwinde for great articulating of two issues in this discussion. Number two, Kenya corruption ranking is 130 out of 180, not number one, please. DG Musumbi. Number three, why 2060 vision and 2030 vision is not complete, creating confusion to get votes. Ũsu wĩtawa Chengo. Nĩtawa Mike, nĩkũlya Mũsumbĩ, Raila eetĩtie ũsumbĩ kaingĩ na ndũũmũweta kana nũvalũkĩte kaingĩ, ĩndĩ ngewa yaku ko Kalonzo nũkengawa. Mbona mbaĩ ila ingĩ iivũthasya atongoi amo ũmeneaa Kalonzo kĩ? Uliza DG kama bado come 2027 atakuwa na gavana Wavinya. Erastus, ngethesya atongoi asu, Mũinde e ĩkũmbĩnĩ tũikomaa, nũndũ nũeleasya kĩndũ tũkaelewa. Kũũ nzeve nĩ ngwate ĩkalũma, vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa nĩ Samuel Mbithi Ndũndanĩ, Happy Hour Kinyozi, kwa kĩsano ngalĩko sya Nzaĩkonĩ. Haya, ngalĩko sya Nzaĩkonĩ. Ngesa ũvika ngalĩko ĩsu no nũke wa Kambenza. Aya, eka tũminũkĩle maũtũmani. Nĩkwatĩa mũndũ wĩ Kelvin simũ syĩ sawasawa, nĩnũkĩte ngalĩkonĩ ĩsu. Mwangangi's ideas are very professional. Keep it up. Ũsu wĩtawa Maluki. Uliza, oh, ĩsu nĩnamũkũlya, Erastus, kũlya Mwangangi atĩĩ, matindaa maikosoa Ruto. Kwani 2022 ko tamũsakũie e weka? Mbona ta counties wameshindwa kulipa clinical officers because saw them strike? Why? Ask Mwangangi. Ndilikana Festus issue ya strike. From Kayole. Ti clinical officers, ona vena nurses, I will respond. Na nĩ It's very important. It's very important. Thank you. Aya, enda yu tu Kelvin, wetha ready ndavye. Nikenda wĩsaithĩa nĩ twosa simũ. Aya. Eka nĩmi nosome maũtũmani mavũthũ nĩkenda twose simũ. Tiw'o Kevo? Erastus. Ũsu aneena naĩ mũno. Politically, voters are wise and Ruto has crucified Kenyans. Kalonzo is a messiah. Okay, swĩtawa Maluki. DG, history repeats itself. Kalonzo may do the same what he has been doing. Number two, check, ĩsu nĩ nasoma ĩla ũkũneenea ngewa sya corruption. Mũtongoi TV nĩenda ũmũkũlya Mũsumbĩ Ruto. Amwa athũkũmi matilĩawa kuma mũsalanĩ nũndũ wa waki wa nyũmba, nĩenda ũtavany'e nĩ athũkũmi meana ata anenge nyũmba nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Aha, Tabia Mwangangi, mathooa ma syĩndũ me sawa, aeke kũkenga andũ. Ũsu wĩtawa Mwenda kuma Masakũ. Ũsu ese mathooa ma syĩndũ me sawa. Okay. Aya. We ready? Aya, katombosa simũ yu. Maũtũmani nĩvika sya vau kwa oyu. Enda twĩw'e andũ ma simũ namo. Nũndũ naona andũ aingĩ measya vaa menda ũneena simũnĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, watinda ata? Nesa mũno, Jackson, watinda ata? Natinda nesa vyũ. Ndweke nĩkethya atongoi asu mũno. Makethie wĩna ndatĩka ĩmwe. Na nĩnoona mũsumbĩ mwĩe ose ngethi syakwa o wa UDA. Vala ngwenda ũmarekebisya no vandũ vamwe. UDA yeke ũtinda ĩlaumĩte Uhuru Kenyatta. Saa syonthe ũkwasya Uhuru Kenyatta nĩwekie, nĩwekie. Mose ngelekany'o na mũsumbĩ Kibaki. Kibaki oosie serikali ya Kenya, Moi amĩrutĩte for 24 good years. Na Kibaki akilya ki, ndaatinda ayasya atĩ kũũ kwekiwe, atĩ kũũ kwekiwe. Yu ĩtũlanĩlye nĩ UDA yainie kwĩkwatanasya na Uhuru kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda no Uhuru, Uhuru, Uhuru. Ruto ethĩe mũtongoi, na akilye ki, na aithũkũma. Na atongoi ala angĩ ma UDA makwete Ruto mbau. Neke otindaa metwĩa Uhuru, Uhuru. Uhuru nũnathũkũmie duty yake nenũka. He's a retired president. He's a retired president. Thank you. Ndatĩka ĩmwe ĩmwe. Nĩ mũvea mũno Jackson kuma ngalĩko sya Kiambu. Nenge simũ ya namba 2. Syũkĩte nesa yu. Hello, Mũtongoi. Nĩkwatĩa ũsu ekala mũno lainĩnĩ. Ongela credit kidogo. No ndatĩka ĩmwe tũkaneena tũkamina. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ eka kũmbĩthukĩĩsya. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Tũyĩsaiw'ana, twĩkananga masaa na tũyĩ namo. Maũndũ nĩ maingĩ na masaa nĩ manini. Hello, Mũtongoi. Pole sana. Aya, twose ũngĩ. Ũngĩ. Nenda simũ namba 2. Aha. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Hello. Nĩneena na Mumo. Mumo umĩte va? Mumo umĩte Kitui. Karibu mũno ĩkombĩnĩ, woni waku kana ĩkũlyo? Hello? Yes, Mumo. Umĩte Kitui. Yes. Nĩnamakethya mũno atongoi. Twaketheka. Nĩnamakethya. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Kevo nenge simũ ĩngĩ. Wakũna simũ eka kwĩyĩthukĩĩsya tafadhali. Ti sawa sawa, tũyĩsaiwe na tyo mwew'a. Na nĩmũtavasya au kuma tene. Wakũna simũ, tafadhali, mute TV. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena naũ? Nĩ Mũtĩsya Kalilũ nĩ Vati. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ngethi sya atongoi asu mũno, no ngethi sya mũtongoi ũsu wa kwitũ. Wĩ va? Na ndikũlya ũsu wa UDA ĩ. Ĩĩ, ila mbesa sya empowerment ĩ. Ĩĩ. Mbona nĩw'aa nĩ syombanw'a na lakini ndionaa wĩa ũla ikũnaa. Aya, aya, ĩla measya uchumi nĩ mũseo, mbona kwalaia ũũ wĩ nthĩ? Twonaa twavalũkile mũno, ũkethĩwa no yambĩĩsya wĩa wĩkwamĩla o vandũ no isyoka ĩngĩ nzilo. Asanti. Ũtũmani waku wa yũkatho nĩwambĩa yĩthukĩĩsya we. Yĩsĩ mwendaa kwĩyĩw'a ũu nĩkĩ? Simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ kuma va? Nĩneena Mũsava Syengo kuma Nairobi. Ĩĩ, karibu sana Syengo. O Kitui Mũtitũ. Kwongela wasya kidogo. Ĩĩ, Mũtitũ wa Ndoi. Nambĩa na mũneeni ũsu wĩ katĩkatĩ ũkwĩtwa Mũinde. Ĩĩ. Mbee namba mũtũngĩa mũvea mũnene. Nthĩnonĩte na mũndũ mũsomu ũmetwa Kambani. Kũvindwa nekwa Citizen TV o mĩtũkĩ. Kwambĩĩa mwei ũũ wa mũonza ũthelile. Na nĩw'e na ũĩ mũnene mũno sana. Ũsu nĩ mũndũ mũĩ. Aya, tũke vu ve Nzomo. Ũsu wĩ mwisho vyũ, mbali naku kũya mwisho vyũ. Mũsumbĩ. Eka ũtũthoosya mwa mũnene, eka ũtũthoosya. Eka ũtũthoosya mwa, tũi mbũi. Tũi mbũi, twĩ andũ ma kabila ĩmwe twendanĩte. Aya, nũke vu ve Mwangangi yu mwene. Kuma kyama kĩĩ kyenyu ĩ, mũnene mwa ngũkũlya kwa ndaĩa. Kyama kĩĩ kyenyu mwa no kĩ structure, mwa no kĩ chairman, no kĩ leader, deputy, ĩndĩ leader mwĩ nake. Nũndũ kyama nĩ kya Akamba me moka. Nũkũsũngĩa. Kabila ĩngĩ mwama nasyo ũkesa kwĩthĩa at least nasyo no sya yĩthĩai chairman ninyu, vice chairman ninyu, organizing secretary, kĩla kĩndũ kyonthe nĩ mwosi. Kyama kĩtwawa kusema kweli. Thank you. Nũkũsũngĩa. Nĩ mũvea mũno. Aya. Ehe, twose simũ ya kana. Hello, Mũtongoi. Hello. Wa, nenga simũ ĩngĩ. Tafadhali, kwa ndaĩa. With all due respect. Kana ndũmĩe ĩla ya mũsumbĩ. Tremendous respect. Ndũkaĩthukĩĩsye simũnĩ. Hello, Mũtongoi. Yes, Erastus. Nĩneena naũ? Ũũ nĩ Joseph Kilonzo wa Kĩnyũngũ. Jose, karibu ĩkũmbĩnĩ. Asanti. Ĩĩ. Yu eka nambe kũtavya Mũinde atĩĩ. Wĩna ndatĩka ĩmwe, ehe. Ũsu wamũkathĩĩa nĩwamũkengaa, na asome nesa. GDP yitũ ĩendee ĩsongete na mbee. Na ĩndavĩsya DG nake, ekũmantha kula na kũkenga andũ uchumi nĩ mũthũku. Uchumi wendee nesa na twendee nesa. Thank you, Jose. Asante. Aya. Ũsu Jose ũla ũkaa kũũ ĩkũmbĩnĩ wa kyama kya UDA. Ũmũnthĩ akũna simũ aendee na kũsyaĩĩsya. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha wendee na ũsyaĩĩsya Jose. Na FM nĩtiyambĩa nũkũkũna simũ. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Erastus. Nĩneena nao. Wĩneena mũndũ wĩtawa Kyangosi Katawa, nĩ vaa ngalĩko sya Emali. Emali, kwa kauntinĩ ya Makueni. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ Ĩkũmbĩnĩ, nĩ mwene live. Asante. Nyambo mũkethyo inyw'onthe vamwe na Mwangangi, nyie nĩnĩw'aa akwete kĩwanza nesa. Nĩtwaketheka kũlya ĩkũlyo kana woni. Nyie yu ti ĩla ndonya ũkũlya ĩ. Nĩnĩw'aa andũ maitinda maikũlya Kalonzo eekie ata ĩla waĩ mũnini ya mũsumbĩ. Ĩĩ. We Luka eekie ata? Mũngĩ ya mũsumbĩ nĩũtũtũngĩa yĩu atũtavye Luka ĩla waĩ mũnini ya mũsumbĩ. Ĩĩ. Eekie ata? Nũsũngĩwa. Ĩĩ, na maimũkũlalya ĩkũlyo yĩĩ ĩla meũka mbeinĩ, nũndũ nyie no nũkaa ngew'a kũndũ kũmwe ũkũnaa katula. Ĩĩ, kĩla kĩngĩ nyie ndithũlya Akamba onthe twĩthwe twĩ ngwatanĩo, na propaganda ii twĩkwĩw'a. Yaingĩ tĩkeethwa tĩthĩ no ũsoli o na syĩndũ ingĩ iyumĩla o vaa tĩkewa ĩ Kalonzo nũlikile. All right. Andũ mamanye kana kwĩ mambuloka. Na nengĩ Mũkamba vala ũkwatĩle, akwatĩle kwalũmye. Asante. Nĩ mũvea. Nenge simũ ĩngĩ. Twaisye ndatĩka ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nenge ũngĩ ũsu ndeyũmbanĩtye kũneena. Aha. Boni kijana, Ruto two term, Innocent Mũsumbĩ Kĩmanthi, unaongea ukweli. Mimi ni Boniface. Hello. Hello. Nĩneena nao. Wende ata? Nesa ti ũiwe. Nĩtawa Mũsaũ kuma Umandũ. Ongela wasya. Wĩtawa ũ? Nĩtawa Mũsaũ kuma Umandũ. Kuma Mwala, ehe. Mũumandũ, Masakũ. Mũumandũ. Mũumandũ, okay. Ĩĩ. Ehe, wasya ta woni kana ĩkũlyo? Ĩkũlyo Mwangangi. Mũkũlye. Nĩmũkũlya ta Masakũ, kaũntĩ ya Masakũ ĩ. Kyakavo matũmene kĩ village. Endeea. Nũndũ matũmene kĩ, mokie menzelelo vu, mekĩa mũthanga, masya malamu, nĩmaendie. Lelũ wĩva? Kyakavo mpaka Kaseveni sukulu. Nokie meta mũthanga, masya lelũ kũlya mũseo vyũ. Mamatema mekĩa mũthanga, na mathi. Wasya lelũ ũsu wĩtawa ata? Kwa Kavoo. Kyakavoo tũ kya Mũnyũ, va Mũmandũ, ũlikĩle vu. Kwa Kavoo, Mũmandũ. Mpaka kya Mũnyũ sukulu. Okay. Matema mekĩa malamu, ũla mũseo, matema, ũla contractor okaekĩa mũthanga, na atia vanga nĩ malamu. La kũvua ona vikiviki, ile yavu. Nũkũsũngĩa? Ile yavu. Number two, silanga witũ walumbwa, maete makũyũ, wĩ ndaka, ti mũvukwe. Na malaunji. Thank you. Nũkũsũngĩa. Nĩona nĩ wathi out of topic. Asu yu, kula mwana kula yu. Asu menanga. Na aivo, Mwangangi aivo. All right. Two term lazima. Watching live from Embu, Alex Musango. Embu, kũla Mwangangi matinda ũmũnthĩ. Mashambiki ma Embu vaa mew'o ũmũnthĩ aingĩ mũno. Matũaa vo. Nenge simũ ĩmwe peke yake Kevo. Ĩmwe, ndatĩka ĩmwe. Ũsu ndasemba. Ena tabia. Aya, tose. Hello. Hello. Hello, hello, hello. Nĩneenete nao. Ũneenete Martin, nĩ kũu Kathiani. Kathiani, karibu mũno Ĩkũmbĩnĩ. Ĩ, kũu kwa Mũinde. Aha. Ĩ, nenda nĩw'a Mwangangi ayasya andũ ma UDA matinda kwĩte mbesa ĩ. Nayo mĩkutano ĩla ũkeũthie na Wavinya me matukũ aa methi manenganĩte 200. Wĩna ũw'o? Mũndũ wĩ Mũinde nĩwaĩle ũkũtavya kũu Kathiani, mĩkutano yonthe tũnengawe 100. Mheshimiwa wa kũu etawa Mbũĩ. Ona okĩte mathikonĩ andũ ĩmethaa mesĩ nĩ 100 yĩvo. Kwoou mbona melaumu kũu kũngĩ. Namo me mbesa manenganae kũnengane. Aya, nũkũsũngĩwa. Ĩĩ, nenda mũndiakoni vakwa, o naku ũkoka mĩkutanonĩ ya Mbũĩ ndũlea ũkwata mbesa ya Wavinya 200, ya Mbũĩ 100. Okay. Ĩĩ, ngethesya makethye. Sawa, nĩmo twaketheka. Ĩĩ. Aya. Kindly inform the DG they should give Wiper SG position to a young, vibrant mind like Ndegwa Njiru, Speaker Mbilu and Erastus Kithuku mwenye ako sasa. Amekimya sasa. Mwenye amekimya, mwenye yuko amekimya sasa. Anyway, nĩ one example kũnenga naye. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ ala metha maumya mawoni, makũlyo, makũlyo maingĩ, DG vakũlyo makũlyo maingĩ mũno, na ve na allegations isu ngea syonengane mbesa, mũkũni ũsu wa simũ wa mwisho nĩwetha na claims isu. Na easya wĩtũla mũtĩ President Ruto na atongoi ma KK nũndũ ũnengani wa mbesa. Ve makũlyo angĩ wa kũlw'a nĩ nambĩe naku. Ngewa ya clinic, ala makomete na athũkũmi ma ũiiti, ve ngewa ĩno ĩngĩ ya maũndũ ma structure kyamanĩ kya Wiper, ve ngewa ĩngĩ ya Mheshimiwa Kalonzo alea ũnengwa kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ, mũkeka ata, ve lelũ ũsu wa kũlw'a silanga. Maũndũ maingĩ nĩ wa kũlw'a DG, tũmĩa ĩvinda ĩkuvĩ vyũ kũmasũngĩa, nĩ kana tũtũkwa mũsumbĩ. Tĩsĩ wambĩĩa va? Eka twambĩĩe na maumando. Etĩkĩlie, nũseo kwa ũsu wa kũna simũ. Nũkĩte vandũnĩ vaa, ndi ũndũ nĩtofautisha Mwangangi na deputy governor wa Masaku. One and the same. Nĩngũ take up that matter, anengwa ĩvinda. Ũnene ine ũsisye kyaũ. Nũndũ no ũsisye, no chances are nĩtona imbwĩte ithyĩ. Ĩĩ. Tona imbwĩte county. Lakini andũ mona ũndũ kwĩ o KeRRA, ve malelũ maseũvaw'a KeRRA, kũu nini. Kwoou nĩngũthi, kwakya the first thing, nũndũ nĩ ti mũthenya wa wĩa. Nĩngwatĩanĩa na lelũ ũsu nĩmanye kyaũ. Na mbua ĩwitũ, nĩmeona something being done. Kya kelĩ nĩ wasya ve twekĩie makũyũ, silangete mbũkũ. Ũu ti w'o. Vai vandũ twaekĩa makũyũ, vate, nĩngĩ koĩkĩa vate kĩw'ũ. No vakaisethĩa silanga nĩ mbũkũ, na ĩmbwa ĩ kĩw'ũ maybe ĩkĩtĩte ũng'ala. Kya katatũ, ngewa ya kyama. Kyama ũw'o wa w'o, nĩũtonya ĩmbwa party leader e Mũkamba. Lakini secretary general nĩ wa kuma Lamu, ti Mũkamba. Youth leader waitũ, national youth leader waitũ, ti Mũkamba. And but ĩ concern ĩnamĩw'a. Kyama nũndũ kĩ operate ya kwĩsĩla NEC. NEC nĩ body ĩla yĩkalaa nthĩ ĩneenanĩsye maũndũ. Na nĩ member wayo. I think, informally, kyu nĩngũtavya anene makwa ala me kyamanĩ, ma re-examine, masisye kana ve kĩndũ kĩtonya ĩkwa. Ve kĩndũ nakũlw'a. Na kĩndũ kĩĩ kĩna thĩna mũno, ĩndĩ ndyĩsĩ nĩkĩneenete mara maingĩ mũno. Kya, na kĩĩ nũnenga ndatĩka nĩelesye kĩtumi kyaũ. Kya ũtw'ĩka kana 2027, ndyĩsĩ nĩkĩ, ndyĩsĩ andũ ma Masakũ kĩla meona, maybe ndeona, lakini twalika kĩvĩlanĩ, ve syĩndũ tweethĩie factual, na ngwenda ũneena yu medianĩ nĩ kana andũ mone. Kĩndũ kya mbee, nĩtweethĩie mandeni maingĩ vaa. Andũ maingĩ nĩmanasyaa serikali ĩla ĩvo ĩthũkũmĩte yĩkĩte na ĩkeka, lakini tũneethĩie mandeni ma over 8.8 billion Kenya shillings. Syĩndũ ila syaĩ declared tũilika ovisinĩ, tweethĩie mandeni ma andũ mathũkũmĩte na makaema kũĩvwa. Contractors makathũkũma na makaema ĩvwa. Over 3.8 billion Kenya shillings. Stima wa Masakũ in the last myaka 10, mbee wa myaka 10 tũtalikĩte, ũyaĩvawa. Ona kwaĩ na mandeni mpaka maela syaĩ kanzũ sya kawaida. Na syoka sya consolidatiwa syaetwe ĩvinda yĩĩ twĩ ovisinĩ. Wasisya ndawa KEMSA, na nĩweta syĩndũ facts, mũndũ wa UDA wa serikalini, Bwana Mũsumbĩ, ũtonya ũverify. Nũndũ ũmũnthĩ vai mũndũ wa Kenya ũtonya ũvata the information. Wasisya katika KEMSA, nĩnataĩte almost over 600 million. Na mbesa sya athũkũmi, ino matilawa sya pension, syaĩvawa nĩ mbesa almost over half a billion Kenya shillings. Mandeni asu onthe ũkamaete vamwe. Aya, even I will surprise you, nĩngũ surprise ala matũsyaĩĩsye. KRA natũtaĩte over 2.8 billion. Mbesa isu syonthe ũkasisya, ĩkoani nĩ ĩla yokie, ĩnokilĩlwa mesanĩ pa. Ĩndĩ andũ ma Masakũ tĩilyĩ vano, nĩmaĩlĩte ũmanya oyu, nũndũ ĩ issue nĩ twĩkĩte ata kũkĩusu anda ngavana Wavinya alika. Mbesa isu over 8.8 billion Kenya shillings. Ũmũnthĩ, vakaamũka Masakũ vaa, makembwa na ngavana ũngĩ. Twĩna less than 3 billion. To be specific, ĩkoani yĩu yĩla yĩ vaa Masakũ ĩtaĩtwe, out of ĩkoani yĩu yonthe, nĩ 2.9 billion Kenya shillings. Down from there vandũ va period of 3 years. Okay. Kwoou, wasisya na wasisya syĩndũ ila already county government ya Masakũ yĩkĩte, na wasisya structures ila syĩkĩtwe vo, ũkethĩa embwe na athũkũmi, ũminĩte ũvika myaka ĩlĩ ĩtatũ, you must automatically move to the next grade. Na kyu ĩ kĩndũ kĩkĩtwe mũthũkũmi ũtonya nakyo katika labor court, akasya kĩ reinforciwe nĩwamina myaka yake ĩtatũ na ndanathi to the next level. So in this case, wasisya nyie yu ta mũndũ yu, namba ũsisya syĩndũ ila county government yĩkĩte, ndiona kĩtumi kya kũkĩla nĩvinge Wavinya oyu. Na andũ thĩna ũũ nĩ naw'o mũno. Oyu ngenũka mũsyĩ. Ti syĩndũ ii nĩsyo andũ me Masakũ meũtina. Lakini namekalya nthĩ namaelesya mamanya yu ũw'o. Ũyĩthĩa andũ nĩmaekana syĩndũ isu sya kwĩka. Na syĩndũ isu mbingĩ si emanate kwa andũ ala methĩĩtwe maitembea kũu mayasya county government ya Masakũ under Wavinya ndi ũndũ yĩkĩte. So in this case, 2027, twĩ run governor Wavinya ta governor wa Masakũ, nakwa ta mũnini wake. Vai change either from the party kana kuma ithyĩ we kana nye. That one is done. It's a done deal. Na twĩkomana na UDA mena candidate. O ũla twaĩ nake last time. Na this time, mbwe bahati mũno akwata quota ya ila waikwatie. But isu eka tĩko, ti siasa isu. Nĩ wa clarify nesa. Kĩngĩ, issue ya, I think, kĩngĩ kya strike. Strike, strike. Yes. Nĩngwenda kwasya space syĩndũ major na nationally itumĩte aiiti mũno mũno nurses na clinical officers mathi on strike. Na syĩndũ ino nĩ national in nature. Kĩndũ kya mbee kĩla kĩnene nĩ issue ya mũsumbĩ. Mũsumbĩ waitũ nũngetea excited aka over promise. Nĩweethie CHPs. Nĩwatavanisye nationally na ti ĩmwe kana kelĩ kana katatũ, nũneenete over 10 times. Aimea nĩmeandĩkwa na mayĩmbwa me permanent and pensionable. Pensionable, kyu kyu, yes, kĩndũ Kenyans mesĩ. Yu kyu kyu nĩ kĩmwe kĩtumĩte andũ mai on strike. Number two, nĩmeetie ĩla collective bargaining agreement. Agreement. Ĩsu ti ithyĩ, nĩ largely over 80% is Ministry of Health. National government again. It is not us. Kũu kĩla ngwenda kwĩa nini, mũno mũno, our members of parliament and the executive ya nthĩ, tafadhali, there's very minimal tũtonya ĩka yu ta county. Syĩndũ ila ingĩ syĩkwĩtw'a, mũno mũno ta county ya Masakũ nĩtwĩkĩte, lakini ũseo ũla wĩvo, although ndiaĩlĩte kwasya kĩĩ national, lakini katika TV, lakini no ngũneena. Over almost 80% ya masivitalĩ maitũ maendee. Nũndũ ve kĩla twĩkĩte ndeto ndena in public, lakini ũkai sivitalĩ, no ũitwe ndiasya onthe mai on strike, nũndũ ve isu solidarity. Lakini almost everything ĩla twaĩlĩte kwĩka ta county government ya Masakũ under governor waitũ Wavinya Ndeti, nĩkĩkĩtwe. So in this case, kĩngĩ kĩkya? Kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo aimwa wata ticket. Oh, very good. Na kĩĩ kya oyu agenda ĩla nene. Mpaka namba sũngĩa ĩsu ya Kalonzo. Nĩwĩsĩ nĩkati maũndũ wa kũndũ maingĩ. Ĩĩ, ngawa ya Kalonzo ĩkea ũsũngĩwa, ĩkasũngĩwa na andũ mate me kyama. But kĩla ngwenda kwasya nĩ oyu, ithyĩ ta Wiper nĩtaanveilĩie Kalonzo ta presidential candidate waitũ, na ndiũngama vaa nĩ tonge, ekosu. Lakini nũndũ the biggest agenda oyu nĩ kenda payslip sitũ si make sense, kana isyoke vala syaĩlĩte imbwa syĩ. Nĩ kenda ũlũsani katika nthĩ yaitũ tĩmine. Nĩ kenda tĩmbwe tũtonya ĩkala nthĩ yu tĩkaneenanĩsya agenda Vision 2030 and then post Vision 2030. Na nĩ kenda nũndũ oyu education system yaitũ, ĩla andũ aa ma UDA manaetete mea Mũsumbĩ na Ruto, ĩla manaetete nĩ manethie ndi ũthũkũma ya kũfund universities. Yu masya yu ĩmeete ĩngĩ. Andũ aa, na no promise. Mainamba ũmĩete tũkamyona. Na ĩtwamatavisye ndĩũthũkũma. Nũkwĩw'a this she SHA. Oyu ũkakũlya ene nthĩ vaa ũu, ve andũ matonya ũkũna simũ makasya SHA nĩ kũthũkũma. Lakini vala vena challenge kĩla kĩnene, SHA ĩla mũndũ wooka aiitwa, yu tĩmũita na tamũita tĩ forward bill kũũya Ilovi. Na yu vaa nĩneena nũndũ ninyie nĩũngamĩte deputy governors in the Republic of Kenya. I'm one of the executives at national level. Nĩnĩsĩ counties ũndũ syendete. Ĩno ĩ common problem twĩ nayo. Oyu ĩla tatwaa claims kũya nĩtwaita mũwau na tamũthasya enũka nũndũ nĩ wa SHA, nũregistĩte SHA. I counties tĩikũĩvwa. Wĩthi vaya ũkathi ũkaĩvwa ta less than 10%, no yĩwa ii over 90% nĩmaendee na ũsisya. Nayo nũendeka ũĩve. Nake mũsumbĩ wa Kenya nũkwĩw'a ethi akasya ndai masivitalĩ mũkũitwa. Nayo asyu ĩla twatwaa ila mbesa, ila claims sitũ kwa SHA, yu ĩla wĩw'a tiethĩasya SHA ndĩũthũkũma ta counties, twĩmaanisha lĩ, nĩtũũka tũiite awau maitũ ala tiaĩlĩte kũmekyetheka. Lakini twamina ũmaiita, i claims sitũ ila twatwaa kũya kwa SHA sikũĩvwa. Kũtĩ ve thĩna. Thĩna ũla mũnene wĩvo. Na ndiasya SHA ndĩũthũkũma. Kwoou, mbee kwamba ũseũvya syĩndũ ii syonthe, wĩsethĩa ii nĩsyaũngama na nĩtwaatĩĩa katiba ũndũ kailyĩ. Na serikali ĩĩ nĩ go down to record ta serikali ĩla yĩendee kũaa serikali sya mĩtiũko katika nthĩ yaitũ. Kyukyu nĩngũneena mũthenya. Yu no mpaka tĩmbwe na mũndũ mbee ũnũtambũa serikali ii sya mĩtiũko, nũndũ syĩndũ ila basic siũkwata mwene nthĩ wa Kenya, embwe nĩ tũlelũ ta tũũ twa ndũanĩ, syĩndũ ta ũĩmi, syĩndũ ta kĩw'ũ, syĩndũ ta ũvoo wa ũima wa mwĩĩ, syĩndũ ila basic siũkwata ene nthĩ syĩ counties. Nayo i mbesa syatiiwe Ilovi. Aya. So, thank you. So nĩ kana tũsave syĩndũ ii syonthe, ĩla ũkwĩw'a tiĩwa tei na agenda. Agenda number one nĩ kũvetanga Ruto nĩ kana syĩndũ itambo correct. No. Nĩ kana syĩndũ ingĩ siatĩĩe. Fair enough. Thank you. Na ĩndĩ makũlyo ndinji nĩwe ũkũlĩtwe maingĩ mũno nĩwasũngĩa. Mũsumbĩ, nĩwamew'e ene nthĩ, namo makũlya ngewa sya empowerment, katĩ wa makũlyo angĩ ala wa note down. Mwanya nĩ waku. Ĩĩ, nĩnĩwetie issue ya empowerment nĩ a stop gap measure. Kwĩna ũkya mwingĩ mũno katika nthĩ yitũ, na especially vaa Ũkamba, nũndũ wa ũtongoi wĩthĩĩtwe ũte mwĩanĩu. Ũtongoi, ona wethukĩĩsya DG aineena, nĩwĩw'a atena solution yaĩ mo Akamba, nũndũ we need to start from vaa Ũkambanĩ. Na wĩw'a aikũlw'a ona makũlyo ma devolution, ĩla 15% yambĩte kũetwe katika county level, yo twambĩte kwĩka nayo ata nĩ kana tũkĩlye Akamba maitũ? Na nĩw'o ngũthuthya mũno atongoi maitũ ma Ũkamba, twambe ĩtha na solution yaĩ twĩtethya Akamba maitũ ata, na tũeka ũkũna ĩ siasa tũte na vision. Nũndũ our vision ya mbee pyũ yaĩle ĩthwa Mũkamba witũ twĩmũkĩlya ata. Ĩla tũaccuswa kana UDA twĩnenga Akamba maitũ empowerment, na kũnenga example ya kĩveti kĩtesaa sukuma paaya matuu ma mwĩĩtu, kana vaa Kyumbi twendie Wakatano, kĩna stock ya silingi 500, na nĩtwoka twakĩnenga 2000. Nĩtwakyũkĩlya kana tũinakĩũkĩlya? So this, na mũsomi ta ndakĩtalĩ Mumo vaa ĩ, nĩwĩsĩ President Roosevelt, ĩla waetie issue ya New Deal immediately after the Second World War, maũndũ ala wambĩĩie na kwĩka. Actually, kĩla William Ruto ũkwetye kwĩka ũmũnthĩ, it's part of the New Deal, ena deviations o sya vaa na vaya. Okay. Number two, ngũtavye, na DG, this you need to get it very na pinya mwingĩ mũno, with tremendous respect again. Kana tũsyoke paa kwitũ Ũkambanĩ mũno, na twĩsisya Akamba maitũ. Na ngewa waelesya, I'm very happy. No mpaka ũkaelesya na mũ take time katika county government. Mũelesya Akamba ĩ, na Akamba maitũ ma vaa Masakũ. Yo nĩkĩ o vethĩĩtwe na mathĩna, like issues isu sya pending bills? Andũ ala me vaa mĩsyĩnĩ mayĩsĩ syĩndũ isu. Take time ũmaelesye kana ĩ, nĩmweethĩie a dilapidated government ĩla yatongoiw'e nĩ Governor Mũtũa. Na mwĩtavya Akamba kana ve stadium yaakawa Masii, ĩngĩ yaakawa Kĩnyui, ĩngĩ yaakawa, ndyĩsĩ nĩ va, ngalĩko ĩĩ ya Matũngũlũ, na nĩsyaĩviwe 100 million, na stadium isu yaũngama kũvika ona ũmũnthĩ. Mũmatavya ĩ, mbesa isu syaendie va? And that is why, na we need to be very careful, Akamba, na atongoi ala mwĩ kĩvĩlanĩ yu, tavyai Akamba. Ĩla Gavana Mũtũa ũkwasya eũka ĩtya ũseneta wa vaa Masakũ, eĩ kũu nũndũ eenda kũka kũvw'ĩkĩĩa ũng'ei ũla watiie vaa. Na wĩsethĩa aendee na ũlimbikizya silikalĩ ya Gavana Wavinya na yaku issues isu. So we need to come out very clearly tũtavye andũ. Na Senator Kavindu nĩnoonie ayĩelesya ĩ ngewa ya silikalĩ yaku na Gavana Wavinya mwĩthũkũmĩte, na nĩngĩ nĩnoonie mwamũsũngĩa. Lakini ĩkũlyo nĩ, matukũ asu onthe ũtwĩe kĩvĩlanĩ myaka 4, nĩkĩ ũtaaona kana syĩndũ isu syĩkwa naĩ nĩ ũndũ ũkũka kũweta ĩvinda ya mwiso? So we need to be very truthful. Thank you. Very truthful nĩ kana wĩsethĩa Akamba maitũ nĩmatetheka. Saa 6 ndatĩka 17, masaa masembete mũno. Mũinde, vaa ve na makũlyo ma vata mũno, ona kũtw'ĩka masaa tũi namo, ĩndĩ nĩ ma vata. Control of budget, anaisye over 70% of the national income yendaa kwa debt repayment. Yu ĩ, sya kũĩva athũkũmi, kwĩka development na kũendeesya Vision 2060 siuma va if we are working with around 30% to 35%? Number two, President Ruto ko wĩkaa ũndũ ũkwenda, the legislature should speak the voice of the people. I can't trace the oversight role in action. Something is wrong with the 13th Parliament. Bear in mind, some parliamentarians are publicly disclosing deeds related to buying support in the House. Number three, why is a court not respected in a state guided by the rule of law? Number four, why are the kidnappings and deaths? Does it mean there is not respect for humanity? Why are all these happenings while the topmost leader, the president, still assures of a constitutional country, of justice, of change, of visions? I don't understand. Kindly, kũlya Mũinde. Kũlya Innocent na Mũinde. Sina mũkũlyo tiasi Mũinde. Nĩ sawa kana mbĩa na asu metina kwa mĩtũkĩ. Nĩasya, ĩla Mheshimiwa Ruto nanengana speech yake, isu nĩ syĩndũ imwe ũnaneeneie mũno. Asa isu sya human rights, constituency, lakini kĩla kĩndũ. Lakini twasisya, ovu ĩtina silikalĩ wake nũmwe wĩthĩĩtwe wĩna mathĩna ma human rights nũndũ wa syĩndũ sya abductions, kũlea kũatĩĩa motwi ma koti. Ta yu nĩtwĩsĩ kana court nĩsyatwie kana silikalĩ yake nĩ unconstitutional cabinet. Cabinet. Na vai action yaaĩkwa. Lakini blame ĩsu ndĩtonya ũlika kwake weka nũndũ asisya ta yu ajumbe aingĩ ala me kwa DCP manyuvĩtwe na kyama kya UDA. UDA. Na kĩmĩa wamina kũ defect, nĩwaĩlĩte kũ resign. Ũisyoka ũseek mandate kwa mwene nthĩ. Na kwoou syama mbingĩ ona ala me katika broad based, na andũ maĩ ma Azimio, ODM, na maya defect. Kwoou thĩna ũsu wa constitutionalism nĩ across board. Okay. Ũsu wa mbunge, nĩwetete vaa ngasya weakness ila nene vyũ ĩmwe twĩ nayo katika nthĩ ĩno ũlũ wa oversight na kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ nĩ mbunge. Na nũseo nũndũ ĩmwe meweta measya kana mbungenĩ nĩ mũnanda wa ũla ĩna mbesa. Agenda, budget, syĩndũ mbingĩ ila tũkwona ivĩtĩthw'a ingĩ controversial, syĩvĩtĩthw'a nũndũ ikĩtaa kũua. Okay. Na ũsu nĩ ũvalũku wa atongoi ala anyuve. Nũndũ mwĩao, wĩa mũnene mũno wa mũndũ ũla mũnyuve nĩ representation. Waĩlĩte kũi kũneenea maũndũ ma ene nthĩ ala maũsakũie, ti ũndũ we ũkwenda. Ve issue ĩsu ya public debt, nĩasya, kwani nĩ mũisyo ũmwe mũnene twĩ naw'o katika uchumi witũ. Nĩasya vaa no twawetea. Nasya Mheshimiwa Ruto ongelete debt yitũ kana ĩkoani yitũ na trilioni 4.7. Kenyatta ongelile trilioni 6.8. Myaka 10. Myaka 10 ĩsu yake. Na mbesa isu mbingĩ syĩna makũlyo ma syaendie va, nũndũ ii katika uchumi witũ. Okay. Kwoou twasisya katika uchumi witũ, GDP na syĩndũ ila ingĩ, mbesa isu ivo, na nĩ mũisyo mũnene kwa silikalĩ ĩla yũkĩte. Na ona ma opposition, ũu ndiasya, mbee wa mũtanasya one term, embai kwĩtha na agenda tangible nũndũ wa mathĩna ala me katika uchumi, nũndũ mũnindi kũmasũngĩa. Nĩ kenda ene nthĩ mũmonie, Mheshimiwa Ruto ndekĩte o ũu nĩo mwenda kwĩka ona mũima convince. Na kĩu. Pe kĩndũ kĩĩ kya nĩasya Joseph waweta vaa wasya kya GDP. Ndanatũnenga numbers syake. Isu nĩsyo numbers sya growth. Mwaka ũũ ũthelile wa 2025, GDP ya Kenya ĩvalũkile yoka 4.6. Mwaka wa 2024 syaĩ 4.7. Mwaka wa 23 syaĩ 5.6. Na mwaka wa 22 syaĩ 4.9, na mwaka wa 21, nzĩa ĩyo yaĩ 7.6. Kwoou, na andũ ala mekũna biashara kũu, syĩndũ ingĩ tweke ũneena ta siasa sya vaa nza. GDP mũndũ w'onthe ũla wĩ biasharanĩ, no kongoma vaa nza ũkũlya andũ ma biashara onthe, nĩmekũsũngĩa kana uchumi witũ ndũendee nesa. Nĩtwonete report sya kambuni ila itiĩte Kenya. Nesa mwaka ũthelile, ve kambuni itatũ itiie Kenya. Ĩno ĩtawa Bayer, nĩnaumie Kenya. Ve ĩno ya Unilever, nĩ ti Unilever, Procter and Gamble nĩmanaumie Kenya, na GlaxoSmithKline. Ii nĩ kambuni nene inaumie Kenya, na inanenganie reason ĩmwe ya toxic business environment. Mwaka ũũ ve kambuni, ndio ngũla nĩ sitake ina industrial, inaseũvasya adhesives. Adhesives nĩ isi sya industrial production. Nayo nĩendie. Ve kĩsio kya affordable housing, ve mũndũ wakũlya. Inaisye, nĩwetete vaa naĩtye affordable housing is scam. Na ndiĩsa ũchange mũsimamo wakwa. Nĩtwonie nyũmba isu. Kũla kwingĩ sikwakwa kwĩna need ya nyũmba. Nũndũ mwasisya survey ya comprehensive housing ĩla ya launch mwaka wa 2025 mwei wa kelĩ, nĩwetete kana katũiwasya kũu mashinani, andũ onthe ala maisye mena nyũmba nĩ 85 kwa yĩana. Kũu ta nyũmba ila syĩkwakwa Masakũ syakĩwa. Ketha andũ ala me kũu mashango na mashinani, rural areas measya 85 kwa yĩana mena nyũmba. Alright. Wiper nomination isu nĩ, nĩasya nĩmekũsoti. Ve mũndũ wawasa Wiper Embu, na nĩw'o aka Wiper ndisikatwe mwendi Embu kana mwendie kwa Kampala me Embu. Kũu no mwĩsa ũtũsũngĩa. Ĩla ngũminĩa nayo nĩ ĩno ya contrast ya UDA na United Opposition. Ketha United Opposition. Azimio na UDA andũ makwatiwe nĩ choice kana maĩ kũnyuva. Naisye hyena na fox. Naisye Mũlũka wawetie Mbarak. Mbarak. Wasisya ũndũ grouping ya United Opposition ĩkwete kwĩka, ĩsyokete kala trap. Nũndũ yu andũ aingĩ onthe mena question of background. Na ve mũndũ wakũlya ĩsu ya Aisha Jumwa nini. Ana andũ maumie UDA mena question of backgrounds. Angĩ mavutiwe nĩ lack of performance. Na yu mwĩmosa maitw'ĩka me katika mũkondo wenyu. Kwoou mwĩna mwĩsĩ ve mwĩna risk ya andũ maende levelĩ. Masianĩsye methĩe no mbĩwa na mbiti ĩngĩ. Kwoou maimethĩa nĩ mbĩwa na mbiti ĩngĩ. Agenda nĩ nĩtonya kwa yao. Fair enough. Asante. Aya, nĩ saa sita ndatĩka 24. Erastus. DG, wĩsũngĩai. Nũndũ nenda kĩla mũndũ in less than a minute, nĩkenda tũmine. Nũndũ ve mũndũ atũmĩte makũlyo maingĩ vyũ, akambĩa please, akambĩa kwa ndaĩa, etawa Mũlei Nicholas, uliza DG Mwangangi, kwa nini anapiga Basil na vile amefanya kazi hata. Tũmine. DG. I don't know. Nĩ mũvinga ata na ndikũngama ya. I don't know. I don't know. So, eka nĩekane na isu. Isu sya ya ta village politics, eka nĩekane nasyo. But, politics. Nĩ nĩsĩ nĩ asu nĩkĩ? Yu nĩ county. Ndi katika, nĩna sub county 10 naĩlĩte kũi, Yatta included. Yu ala menda ivĩla kuma ieko nĩ ndrogu. Asu maiende mang'ang'ane ũla ũnũũka. Okay. Nĩwe ngũkwata kw'oko, especially ũla ũnũĩsa ũthũngũlũlwa ĩ kyama kya Wiper. Through, eka nĩ address issue ya nomination vau. Kwa mĩtũkĩ vyũ, tafadhali. Kyama kya Wiper kĩkeka free and fair nominations. Ona vaa kwitũ ala membwa mevo, ala meũsindana na ngavana Wavinya nakwa, metĩkĩla membwa me ready tũi kwa primary, na si conductiwa ĩ kyama free and fair, na masinda, we will campaign for them. Aya. Twĩna thĩna. Yatta. Nũndũ oyu Basil nĩ ena atumĩa, ena atumĩa ma UDA. Yu nditonya ũndĩla na siasa syake, nũndũ yu e ngalĩko ĩsu. Na yu nũnaneenie ũvoo wake ĩkombe. Yes. No, story for another day. Yes. Na, and it is true, eka nĩsũngĩe kyu. Eka nĩsũngĩe kyu. Eka nĩsũngĩe kyu. Twĩna principles maitũ. By the way, Basil has never been agenda to us. Nũndũ Basil tamwosie namba na ena ku thanthatũ. Ena kula nini vyũ, na takwatĩanĩa andũ aingĩ, tamwĩkĩa kĩvĩlanĩ. Na ithyĩ, embwa nũumie kyamanĩ kya Wiper, he was not on our agenda. Issue ĩla ngwenda ngũtavye. Nũndũ aũme aa nĩmo ene goods. Murkomen na PS wake. Nũngĩ ndũlilikana, the first thing kwona goods, twasyonie siingaĩtwe wa polisi at the town center. The world knows that. Yu, principals maitũ Kalonzo, Rigathi, all of them, mokĩte Yatta. Basil organize andũ moke, oka goods isu, and we sorted the matter out, na mũmbano waendeea. Now, Friday, last Friday, Kĩla wĩw'a, I think nĩyo nĩ arise kuma that question. Last Friday, Basil anaetie matatũ ilĩ. Na aete andũ mena nini, nao our party leader anokĩte a certain function, na ineena na ene nthĩ. Ene nthĩ actually mo manaomba, ona vaina ina ũmbano, mo ene nthĩ mo manaombanie. But now, these ngũni syaetwe. We had to ensure ũmbano ĩ waendeea na ngũni isu sivo. Na aendeea kwĩka ũu, no wonoasya nũndũ ithyĩ tĩikweti wake. Actually, he is not part of our agenda. True. Now, mina, Pe, ona mũthya nĩ confuse. Primaries, no, weti. Pe kĩndũ na ni waneena empowerment. Paa ithyonthe vai mũndũ ũnũleana na empowerment. But the source of the funds. Ndũkoye, nĩ kana ũkonenga ene nthĩ. Nũndũ mwĩndĩ asya ona etha nĩ mbesa syaku, wonie va mũndũ ũkũnenga mbesa, ekwasya au. Tũndũ tũnothi wĩkĩtye mbesa ũkethĩa ii, obviously, ii nĩ sya ũya. Thank you. Na nĩkyo tĩasya ĩ, tikeke, ve mola tweekĩie economy ya nthĩ 1992, tikaũtũngĩĩe ĩngĩ vo nĩ kana andũ masyoke ivĩla. That is bad. Nene mũkamba ndeto sya mũthya tũmine. Ndeto sya mũthya nenda kwasya andũ maitũ, Kalonzo wa Musyoka. Embwa ĩkw'o kwenda kwa Ngai, ti kwenda kwa mũndũ, ti kwenda kwa Mwangangi, kana kwenda kwa nini. Embwa Ngai nĩwaisye nĩ Kalonzo. Yo nĩwe, na nasisya kwĩana kũla kw'onthe nĩendete. Ũw'o wa w'o nĩngwona ene ĩla asũngũ mamĩtaa universal acceptance. Andũ nĩmeũmwenda. O UDA na Kenya Kwanza maimwenda, lakini Kenya nzima meũmwenda mũno. Na nĩ kĩla part ya nthĩ. Na ndyasya andũ maeka ũtina maitelemangw'a ĩla meew'a propaganda ya nũkomanie no nĩwĩkie, vai kĩndũ kyoka ũsu. Na nĩneena ũu nĩsĩ kĩla ngũneenea. Tĩyũmbany'e na mbaĩ ya Mũkamba, tĩyũmbany'e tĩsyaĩtye ũsakũani ũla ũkĩte. Mwaka wa ũsakũani nĩwambĩĩie, nĩw'o. Na tũendete mbee, tũyũsisya ĩtina. Kwoou tũvoye mwana waitũ, tũmũkwate mbau, no we mũtongoi. Wasisya nthĩ ĩla yaendeeie mũno nĩ ĩvinda ĩla Mheshimiwa Kibaki na Kalonzo maĩ kĩvĩlanĩ. Na maendeeo ala meekie na kũete serikali sya mĩtiũũko ĩvindanĩ yu, na syĩndũ isu syonthe sya Vision 2030 tũũneenea syambĩĩie ĩvindanĩ yuyu. Na institutionalism, vaĩ na mbesa sya mũika, ya Youth Fund. Aka maĩ na Women Enterprise Fund. Na mbesa isu syonthe, institution isu syaĩ vo. Lakini Ruto syĩndũ isu syonthe wowaie. Siu sii operate akita ũmanenga aũme aa makokaa syo syĩ mĩvukonĩ na makunianĩ. Mokonenga ene nthĩ na mayĩko empowerment. Thank you. Olo Kalao nĩnatũsomethesye. Mbesa itĩ, nũndũ no ila sitũ. Tĩthe vyũ, syoka tĩmeena ti makũlyo aũme matwongele, nũndũ imaikuĩte syo syĩvo kwa wingĩ. Ĩndĩ, Olo Kalao nĩnatũsomethesye Akamba. Mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Kilonzo Mwangangi. Ti mũvea nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Yes, Innocent. Ĩngĩ nĩenda kũweta, nũndũ focus yakwa yĩthaa thĩ, we Mũkamba atonya kũtetheka ata? Na ngewa ĩno ya Kalonzo, DG na andũ angĩ ala maũngamĩte na syama sya Wiper, mokĩlasya Kalonzo ũu ũkesa ethĩa mamũtũmĩĩte ta kĩndũ kya ũsũa. Nũndũ kĩla mũndũ nĩwene Kalonzo Musyoka ũndũ architecture ya siasa sitũ ivw'ana ũmũnthĩ, ndatw'ĩka mũsumbĩ. Kĩu nĩ kya w'o, na Akamba maitũ nĩmaĩle kũmanya kana kĩtumi kĩla tũũsupport William Ruto, o na kau nĩtũĩwa twendete vu nũndũ wa mavu, na vai mũndũ ũte ĩvu. Keka ve vandũ ndia, nĩ kana nĩmanyĩke ndinathi ayo no nĩtie, lakini ĩvu no vakoka thi ayo nĩ part ya mwĩĩ. So, ũmũnthĩ nĩtwĩona lelũ wa kuma Matuu, kũka Ĩkombe, kũka mbaka Katangi, wambĩĩie kwĩkĩwa lami. Kĩndũ kyambĩĩie kũeewa myaka ya tene Mutiso Ayata e MP wa kũu. Mbaka DG esa ũtw'ĩka o MP vau, na ũmũnthĩ mwanake mũnini ta Basil nũnoonie ĩ, wĩa wa kwĩkala Wiper'nĩ kũea ngewa peke yake ndũtonyeka. No mbaka athi vala ũtonya kwosea andũ make maendeeo. And he is really doing it. Kwoou nye nĩĩa Akamba maitũ twekane na siasa sya tene, siasa sya kwasya mwana witũ. Hizo ni siasa zimepitwa na wakati. Nĩ tũ embrace nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kũtethya Akamba. Na kĩla kyu kĩtonya ũtethya Akamba nĩ kũũngana na William Ruto, na nĩ kana mwana witũ Kalonzo Musyoka avw'ĩkwe nthoni ila wĩkĩĩtwe na Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, nĩ athengeeye paa ve William Ruto, nĩ kana wĩsethĩa mbaĩ ya Mũkamba, nake we mwene nĩwatetheka. Thank you. Ũsu nĩ Innocent Mũsumbĩ, nĩ mũteti wa kyama kya UDA kauntinĩ ya Masakũ. Ti mũvea Innocent, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Mũinde nĩsyo ĩthaa ndeto nini mũno sya mũthya tũmine. Ĩĩ, nĩ asanti, na ũmũnthĩ nĩ minia na maandĩko ala masya kana andũ makwa maa nĩ kũkosa ũmanyi. Ithyĩ ta akũni ma kula, tũmanthe ũmanyi nĩ kenda tũikatũmĩwe naĩ. Nĩ asanti. Thank you, Mumo Mwende, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Waasa nĩ vaa Kajiado, nĩ mwĩthukĩĩsye nesa mũno, kethĩa atongoi asu onthe, na nĩmatavya kana nũseo kũkwata mũndũ waku kw'oko. Kwoou tũkwate mũtongoi witũ Kalonzo Musyoka mbau nĩ mũvea, nĩ Noah Mwambu. Noah Mwambu nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku na ala angĩ onthe. Maũtũmani vaa nĩ maingĩ mũno, na ĩndĩ atongoi nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa siasa naku mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Twĩtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthwa wakwatambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nĩ masaa 2 na ndatĩka almost 20, twetha tũkwatĩanĩte kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ mũvea wĩ mwanya, na nditũngĩa mũvea ala angĩ onthe maĩlĩe kũmbĩ ya siasa. Mũkũni wa visa ũmũnthĩ twetha nake Isaac Mutua, na ĩndĩ director nĩ Kelvin Mwasya, ũla waĩkĩĩthya kana Facebook na YouTube live streaming yĩ sawasawa nĩ Joseph Kĩtheka Ndongoi, mwene mavĩvye, na ĩndĩ graphics syaĩlw'a nĩwe Joshua Kĩtwa, mwandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingini wa maũvoo etawa Mũlei Mũlinge kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Ĩsu nĩyo timu ĩla twatetheanĩsya nayo kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane ĩsu ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa.